De tema aki. Ok, felis atardi mi rumannan. Contento nos stay back. Corda manera semper share e tema, e link, pa mas y mas hende por drenta y tambe wordo enriquece den nan fe pa medio di e temanan aki. Amen. Awe nos ta deal cu e tema ora cu e ultimo yobida trem y e trempan ta buta nos cara bria y cura malesanan. Nos ta bay deal cu e les 14 aki. E ta un poco largo, p'esey e tin un deel 1 eynan y spera e deel 2. Mi ta kere ta bon, mi ruman, si nos por bay di un palabra di oracion. Sí. Laga nos resa. Nos bon Dios, Tata Eterno, nos ta gradisido, Tata, ku Bo a bendishoná nos ku un dia mas di bida, Señor, ku nos por ta entre bibunan, asina ku nos por sigui, o Dios, adorá Bo den spiritu i bèrdat, i konta di kual Dios nos ta sirbi, un Dios grandi, un Dios ku ta obra i ta kuida pa Su yunan. Señor, nos ta gradisí Bo, Señor, ku awe tardi nos por reuní huntu riba e plataforma aki pa asina ku nos por bai abri Bo Palabra i studia, o Dios, Bo boluntat, konosé Bo mas atraves di Bo Santu Eskritura, Señor. Bendishoná nos di un manera spesial awe tardi den esaki, Tata, miéntras Bo Palabra ta wòrdu abrí, inspirá nos, duna nos e palabranan korekto pa interpretá Bo Palabra, Señor, i asina ku nos mente tambe wòrdu abrí i enrikesé ku e konosementu i e sabiduria ku ta bin solamente di Bo. Bendishoná kada un ku a subi, esnan ku ainda falta pa subi, apresurá nan pasonan, Tata, pa nan tambe por forma parti i toka parti dje gran bendishon aki. Keda Amèn. ku nos pa restu di atardi aki, Señor, i den e tema aki. Guia e tema aki kompletamente, Señor Dios, nos ta roga i nos ta pidi den e nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Amèn, amèn. Tremendo. Ok, bueno, e ora nos ta bai desaroyá e tema aki ora ku e último yobida i e yobida trempan ta buta nos kara bria. Bo imaginá bo ku Ergenis bo kara ta bria i no solamente esei, malesanan ta wòrdu kurá tambe. Nos ta tin un tema somewhere, mi ta kòrda ta kua lès e ta ta awor aki, ki number, pero un lès tambe ku a hala hopi atenshon mi ruman Argenis tabata esun tokante di milager. Sí, segun mi ta ta lès 11 òf ta 12. Un di nan, so segun mi esei tambe ta tin un par di delay. Sí, sí, dus e asuntu di milager ei hala hopi atenshon. Hopi hende ku ta sintá ku preguntanan Keseinan a haña kontesta bíbliko kuantu di e milager, dus e ora ei nos a deal ku hopi ko, pero e pregunta a keda tambe eigenlijk, oké, ta diabel so ta hasi milager den e tempu aki? Dios mes a stòp di hasi milager? Kon e koi ta funshoná? Kon e lo bai ta? Anto e ora ei tur esakinan ta bai ta wòrdu kontestá, no den del ein, kisas nos no ta yega einan ainda, pero den e siguientenan ku lo sigui sí. Ja. Ok. Bueno, sí, pasobra tin hende ta puntra Wargenis, bon, ta Dios no tin poder mas? No ta verdad? Pero nos ta bai dile ke sí, nos ta bai dile ke sí. Ya nos bai wak awor Revelashon 13, nos bai analis'é un ratu, mi ruman. Revelashon, ku e bo Beibel, mi rumannan, i bo tekstnan tambe. Ana ta bai proye Ana ta bai pone nan anto den chat i bou nan pa bo, pero zòrg pa bo tin bo pèn ku bo marker bo ku nan pa bo por nota. Revelashon kapítulo 13 vèrsikulo 15 en adelante ta bisa nos asina aki. I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. I e ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabu, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. I ku ningun hende no por kumpra ni bende ku esepshon di esnan ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Oké. Dus, kiko ta spera e ora ei, mi ruman, e remanentenan dje mundu aki? Esnan fiel, ki ta spera nan? Un momento di crisis, un momento di prueba, sa ke men di nan fe ta bai wordu sacudi, estrictamente nan ta bai wordu proba den ultimo tempo, pasobra si bo mira E e bestia di tera aki ku ta representá Estados Unidos, e ta bai e ta bai imponé ke men e ta bai fòrsa e pueblo di Dios, ke men pa forsa kontra nan boluntat, kontra e leinan di Dios, e ta bai hasi algu, a, di manera ke men hinka nan den un huki asta ku no por kumpra, no por bende, ku esepshon si bo tin e marka dje bestia. Ok. Te men no ta un tempu fácil pa e remanentenan fiel. No. Es ta un tempu di prueba. Juist. Ok. Ok, pero esei no mester spanta nos. No. Den e sentido ku e e kon nos ta hasi. No, nos tin un Dios ku ta take care pa nos. Ok, kiko mas, señor i mi ruman? Ki mas nos por lesa? Mi sa ku bo por dale na ingles akinan aki. Sí, in ingles e ta aki. E ta bisa, Kiko ta spera esnan ku ta fiel na Dios? Ku bo por dale ya bo ta tradusié mesora. Ah, ok, ok, ok. Di ingles. Ok, e ta bisa e tempu no ta muchu leu. O komo? E ta bisa ora dus kaminda ku e tèst lo bin riba kada alma. E ta bisa e marka di e bestia lo wòrdu poné riba nos, òf mihó bisá, lo wòrdu di preshoná riba nos, ok, no poné, sino preshoná eigenlijk. E ta bisa esnan ku paso a paso ta, e ta bisa kai den e demandanan mundano, i ta konformá nan mes ku e kustumbernan mundano, lo no haña esaki un kos duru pa someté na e podernan ku tin. E ta bisa, en bes di, rather than subject themselves to desertion and so, ok, dus en bes di Someté, to? Someté nan mes, sí, bo bisa, na desishon, insulto, sí, dus nos bisa, nos bisa threatened atrobe, dus menasa di di karselamentu i tambe asta na morto. E ta bisa the contest is between the, sí, dus e E strijd, e lucha ta entre e mandamentunan di Dios i e mandamentunan di hende. I den e tempu aki e oro lo wòrdu separá for di e, sí, the time the gold will be separate from the dross in the church. Dus mi a bisa trigo ta wòrdu separá for di sinsaya, oro for di lokual ku no ta oro real. Ta wòrdu separá. Keme e tempu aki, mi ruman, Argenis, si nos awoki ta bezig ku e kosnan mundano, ora ku e tempu ki yega nos ta gewoon sluit aan, bal bai numa, pasobra ya nos a kustumbrá kaba eigenlijk di gewoon tur mei ke konan di mundu. Asina mes, mi ruman. E no ta un, ta un big deal pa, ok, span join. No, e ta mas bien gewoon bo ta sluit aan, pasobra ya e ta bo kustumber. Kiko mas? Nos wak algu mas aki, ruman. E ta bisa, Zekaria, e vishon di Zekaria i Josua, i e angelnan ta impliká eigenlijk, òf ta apliká ku un forsa pekuliar na e eksperensia di Dios su pueblo den e lastu esenanan di e gran dia di ekspiashon. E ta bisa e iglesia remanente lo bin lo wòrdu hibá den un tempu òf den un prueba i un distrès, dus un tempu difísil. Ja, prueba, tempu di prueba grandi. Korekto, those who keep, esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i ta fe i tin e fe di Hesus, lo sinti e ira dje dragon i su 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 huestenan. E ta bisa esnan ku ta loyal eigenlijk, lo ta berdadero na Dios, Lo wòrdu menasá, despresiá, proscribed, ke men si, dus nan a wòrdu pone un banda tambe. E ta bisa, they will be betrayed, nan lo wòrdu traishoná dor di mayornan, tambe rumannan, si, kinsfolk and friends, even unto death. Juist, dus nan lo wòrdu eigenlijk traishoná hasta na morto. Ta mester un tempu difísil, mi ruman. Juist. Tempu difísil ta spera nos, mi rumannan, pero esakinan ta djis pa nos sa eigenlijk kiko ta bai bini riba nos. Lo ta bai tin algun mártirnan tambe den tempu di fin. Bo manera? Mi ta bai lesa tur awoki, pero lo bo mira ku ta bai tin algun mártirnan. Despues nos por pausa e video, les'ele trankil. Ok, ya nos ta drenta mesora eigenlijk den e parti akinan. Laat mi bula nan. Mi bula nan, anto nos ta bai direct e ora ei. Kiko Bijbel ta bisa of ken Bijbel ta bisa tabata tin un kara di un angel djis promé ku el a bira un mártir. So ora un mártir ta bai tin den e tempu di fin. Mesun kos den e tempu kaminda e e aprobashon ta bai sera pa e hudiunan. Mesun kos ku e aprobashon ta bai sera pa e mundu i tambe lógikamente pa esnan ku ta profesá e fe ku nos mester skohe pa ta den òf outomátikamente nos lo ta afó. Dios eigenlijk ta bay haci algo den su pueblo. Y algun lo bay ta martir. Pero ok, kico a pasa prome cu esaki? Of segun esaki ta tuma lugar? Ban wak. Ok, Hechosnan seis dje sinku ta bisa nos, I fihando nan bista riba dje, tur esnan ku tabata sintá den e konsilio a mira su kara manera kara di angel. Aki nan ta papiando di Esteban ku a wòrdu piedrá. Juist. Dus, kiko nan a risibí promé? Meneer ta bisa aki bou. Ora bon, nan a risibí den e tempu di Pentekosté bon pa nos kòrda, Nan a risibí e promé yobida. Ok, kòrda bon, nos ta studiando ainda e promé yobida den kombinashon ku e último yobida. Juist. Ok, ban wak e bo bèk. Dus, promé ku Esteban a sera su wowo, su angel, su kara a bria manera kara di un angel. Ok, ban wak. Entonces nos ta bai studia un cosa interesante, mi ruman. Ban wak e bo, no se mira nada ainda. Ban sigui wak e. Hechosnan 6, versíkulo 5 ta bisa nos, I e proposishon a haña aprobashon di henter e kongregashon, i nan a skohe Esteban, un hòmber yen di fe i di spiritu santu, i Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas i Nicolas, un preselito for di Antokia. Versículo ocho, I Esteban, yen di fe i poder, tabata hasi maravianan i milagernan grandi den e pueblo. Ok, dus esaki tabata promé ku el a bira martir. Juist. Ok? E ta tin e Spiritu Santu. E ta tabata yená ku e poder di e Spiritu Santu. E ta yen di fe i poder. Ok? Pero awor, apesar di esei, el a wòrdu poné na prueba sí. Anto ta tin algu ku e mester hasi promé ku e sera su wowo, òf promé ku Hesus su binida pa nos, si nos no sera nos wowo. Ok? Anto ke el a hasi atrobe? Ki su kara a hasi atrobe? El a bria manera kara di un angel. Ok, ban sigui. Kiko mas e ta bisa nos? Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Herusalèm i na henter Hudea i Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Amèn. Ok, dus lokual ku Esteban a risibí, ken tin ku risibí awor? Nos. Nos tin ku risibí. Nos tin ku pasa den e mesun eksperensia aki. Korekto, bo a mir'é? Dus e promesa ta pa nos tambe. Ok, dus ken a duna Esteban e poder? E Spiritu Santu. Ban wak awor. Pues, dor ku Esteban tabatin kara di un angel, p'esei e por hasi kiko? E por a soportá pa muri komo mártir pa e nòmber di Kristu. Nos tambe awor mester tin e kara di un angel, sino nos no ta prepará pa martirio. Si nos tin ku ta un martir. Ok, ainda nos no sa, mi ruman Argenis. Si abo ta un, ami ta un, of un di dos, of nos tur dos, nos no sa. Pero nos mester ta prepará ku un fe firme, inkebrantabel, por ora ku e momento yega. Nos por para. Nos por para. Juist. No resultá ku nos ta rechasá Kristu pa kos. Ora nos ta bira bai, leu mai Hesus aseptá e marka dje bestia, pa miedu eigenlijk tin bia, of pasobra nos ke tin tòg sierto kosnan ku e mundu ta ofresé. Juist. Ok. Bueno, dus nos mester yega na tin e brio aki den nos kara. Ban wak, kiko mas e ta bisa nos kiren? Ken Relashon kiko? 10 1. Pasobra nos tin bisa awo, kiko ta nifiká kara di un angel? Ban wak awo. I mi a mira un otro angel fuerte ta baha for di shelu, bistí ku un nubia. I tabata tin un regenboog riba su kabes, i su kara tabata manera solo, i su pianan tabata manera pilar di kandela. Juist. Dus akinan, awor nos ta mira akinan, pasobra el a mira un ser tambe, Juan awor ta mira un ser ku tambe ta tin su kara ta manera solo. Ok, dus Esteban Awor nos ta mir'é den kara dje angel. Kiko ta representá? No lubidá e parti di nubia, e parti di regenboog. So e tabata ta bistí ku nubia i tabatin un regenboog riba su kabes. Anto e ora ei e ta bisa bo i su kara tabata bria manera solo. No mir'é? Ma tin algun kosnan ku nos tin ku bai wak kon bin e angel aki ta bria, kon bin Esteban a bria, kon nos awe lo por bria. Ok, tremendo. E ta bisa pues kara di un angel ta nifiká di otro palabra kara ku ta bria manera solo, dus e brio. Ok? Bo no por mira den dje. Bo ta kòrda ora Moises a baha mi ruman Argenis? Kiko nan a bis'é? Nan a bis'é, Tapa bo kara. Nan por a mir'é. Bo a wak e. Ke ta sigui bisa? Revelashon unu dieseis ta bisa, I den su man drechi e tabata tin shete strea tení, i for di su boka a sali un spada skèrpi di dos filo, i su kara tabata manera solo, briyando ku tur su forsa. Ma aki nan ta mustrando Hesus, tòg? Korekto. Anto Hesus tambe ta tin un kara ku ta briya manera solo. Ke men ta hopi kara ta briyando aki nan dor Genes. Ta ki tin ke briyo aki anto? Ta kon mi por risibié? Bo a mir'é? Se Si bo pregunta mira ta la. eigenlijk, si bo mira tur e kon aki ta bini for di fuente djesun ku ta bria. Ta p'esei Moises na momento ku el a pasa tempu ku Hesus, ku t'e solo eigenlijk, ta berdad, e solo di hustisia, Moises por a bria, dikon? Pasobra e brio di Kristu ta kontagioso. El a kontagiá Moises. Den kaso di Esteban mesun kos. P'esei Beibel ta bisa nos ku Esteban tabata ken? Un hòmber yen di fe, un hòmber yen di poder i un hòmber yen di spiritu santu. Juist, asina mes. Manera bo a bisa, dus e tin te make ku e fuente. Ok? Laga nos sigui wak e ora ei. E ora ei nos ta bai e ora ei kiko Hesus a risibí den Getsemani Djis promé ku nan a kohe presu, ku men nos ta bai paso a paso mira un Margenis, ya nos tin tur kos nèchi segun Skritura i komprondé awe kon bin nos tambe lo por bria. Alright, dal bai mi ruman. I ora ku Bueno, el Ana, Ana ta lesa awa. I ora ku el a yega na e lugá ei, el a bisa nan, Hasi orashon pa boso no kai den tentashon. I el a retirá su mes for di nan na un distansia di un tirá di piedra. I el a hinka rudia i a kuminsá hasi orashon, bisando, Tata, si ta bo boluntat, kita e kopa aki for di mi. Sinembargo, no mi boluntat, ma di bo sosodé. Awor a paresé un angel for di shelu na dje pa fortalesé. I siendo den ansha di morto, e tabata hasi orashon masha ferviente, i su sodó a bira manera gotanan di sanger ku tabata kai abou na suela. Ok, tremendo. Dus, eigenlijk ora Hesus a risibí algu ku a dun'é forsa. Bo mir'é? So e tabata débil, tòg? Ok, e tabata resa. Siendo, siendo, siendo den e kurpa humano ei. Sí. E tabata tin mester fortalesa. Bo mir'é? Ta ta bisa bo un angel a paresé na dje for di shelu, anto e angel ei a fortales'é. Bo mir'é? Pasobra e tabata den kiko? Ansha di morto. Ah, e tabata resa sin stòp, te ku su sodó a bira manera gotanan di sanger ku tabata kai abou na suela. Dus Hesus a risibí forsa. Laga nos wak awor. Ta importante. Aha. Kiko mas e ta bisa? I el a wòrdu transfigurá nan dilanti, i su kara tabata bria manera solo, i su pañanan a bira mes blanku ku lus. Miéntras ku e tabata papia ainda, ata un nubia di los di lus a sombra nan, i ata un bos for di e nubia bisando, Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso, tende na dje. Amen. Ok. Dus aki nan nos a mira awo, riba e seru, ok, Hesus su kara tambe a bria. Ba mira ke men di, ba, nos, nos, nos ta bezig ta volg rumannan. Amen. Ku tin mas okashon den Skritura e kos aki ta bin dilanti, i pa un rason. Korekto. Ok? Dus e versíkulo sinku ta bisa mesun kos, si mi bai bèk un ratu, bèk un ratu, e angel, wak esaki, Revelashon dies, unu, e tabata bistí ku nubia, i tabatin regenboog. Mira, e nubia ta bin regenboog. E regenboog tin de ber, tin di hasi ku kiko, mi ruman James? Regenboog? Es un bon pregunta. So, si mi, si mi konektá e regenboog ku, ku e pakto di Dios, ku el a sera ku Noe, um, Den e konteksto di Revelashon dies akinanan, ya, esei sí, mi, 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 mi no a studia diep kiko e regenboog ta den e konteksto aki anto. Sí, juist, juist. No, lokual ku mi ta ke men eigenlijk, e regenboog tin di haber ku awa, tòg? Aha, oh ya, sè, so ma, ma, ma konekt'é ku, Sí, ku sí. Genesis no. No, no, mi quiere bai na ido. E awa eigenlijk, e regenboog, e awaceru. Juist, dus nubia, awa. Dus e awa eigenlijk ta di, e ta kue su efecto bo ta haya den e regenboog. E tabata berdad, manera bo ta bisa e aliansa ku tur eseinan, pero e tin di ber ku e awa. Dus bo tin un nubia, bo tin awa. Ok, awor, saka un ratu foi foi skelia. So, bo bai kue e den e Revelashon dies ei, bèrdat, pasobra ora ku ora ku bo wak e regenboog, pasobra e kami e promé kaminda ku e regenboog ta kòm for ta den Génesis. Sí, sí, korekto. Anto eigenlijk e ta un un pakto a wòrdu será enanan ku Noe ku Dios a bisa ku mi no ta destruí e mundu mas ku awa, anto ora bo mira e regenboog bo sa esaki. Juist, De verdad, juist. aunke ku awa por kai, pero ku bo mira e regenboog bo ta kò, mi ta kòrda riba mi aliansa. Ke men di bo sa, ke men einan nos ta komprondé inderdat, manera bo splik'é ku e nubia, awa, regenboog. Juist. Anto e ora ei e ta konektá ku e kara ku ta bria manera solo. Ok, laat nos ban bek awor. Dus, nos bolbe bin bek awor. I su kara tabata bria manera solo. Dus den e meun ku te bisa bo, mira ku e tabata papia ata un nubia di lus a bini i ata un bos for di e nubia. Dus ta manera ku Dios ta deal hopi ku nubia i awa. Pero e nube ku e awa tambe ta trese solo. Korekto. Mire? Eh, despues di awaseru ta bin solo. Juist, korekto. Pero bo tin ku haña awaseru. Juist. Ok, ban wak awor. Ta kila bisa e ora ei? Despues ku Hesus su kara a bria manera solo, kila bisa? Esaki ta mi yu stimá, den kende mi tin goso. Tende na dje. Juist. Ke men di esei ta e e e e e kos ku Dios ta bisa bo, despues ku nos wòrdu bistí òf wòrdu papiá ku nos òf nos risibí e yobida aki for di e nubia. Esaki ta mi yu stimá awor. Bo mira kon e e volgorde dje tekst ta? E no ta sali bisa bo esaki ta mi yu stimá. Dus pa bo komprendé ku ora ku Hesus tin tur esaki, ora ku Esteban ta tin tur esaki, ta wo e palabra ta bin, Esaki ta mi yu stimá, den kende mi tin goso. Dus un nubia di lus, Hesus a risibí akinan kiko? E último yobida. Ora bon, kaba e ta bai kaba no. Akinan ta Mateo diashete, Juist. e tumbe ta bai Getsemani. Ok, nan nos wak algun tres teksto mas, miro. E ta bisa nos den Zacarías dies un, Pidi Señor awaseru den tempu di primavera, e Señor ku ta traha e nubianan di tempestat, i E lo duna nan yobidanan di awaseru, vegetashon den kunuku pa kada hende. Sorry. Esei ta den e buki di Zakarias. Sí, juist. Akinan tambe Dios ta papia atrobe di e awaseru di kiko? Primavera. Primavera. Awor, uh, Proverbio, Salomon ta bisa den e lus riba kara di rei tin bida, i su grasia ta manera un nubia di awaseru di primavera. Ok, awor kiko e Kiko e awaseru di primavera ta nifiká? Pasobra na ingles e ta duna un tiki mas duidelijk. E último yobida. Sí, pasobra e ta bisa, In the light of the king's countenance is life, and his favor is as a cloud of the latter rain. Yes. Mira bo? Keme e nubia di e Último yobida. Nos ban bek awo. Nos bai bek awo ke men Hesus a risibí kiko? E nubia. Di e último yobida. Último yobida. Bo aki? Anto kieko e hasi ku Hesus su kara? Pone brilla. Brilla manera solo. Juist. A mir'é? Dus e solo eigenlijk ta wòrdu yamá tambe kiko? Hesus ta wòrdu yamá? E solo di hustisia. Korekto. Ke men e hendenan den fin di tempu Me, wak, kiko Noe prediká atrobe den su tempu? Hustisia. Hustisia. Bo mir'é? Pasobra e hende mester a bira bèk, bira konforme Dios su boluntat, konforme Dios su lei. Anto manera Beibel ta siña, piká ta kibramentu di lei. Bo mir'é? Pero kontrario, si nos warda e lei, nos ta kai bou di grasia. Nos ta bou di grasia. Anto nos ta. Derek, ki ta pasa? E hustisia di Cristo ta kubri nos. Korekto. Pasobra nos ta di akuerdo kuné, tòg? Juist. Dus, Hesus òf kada un di nos, den e kaso ku Esteban ku nos a menshoná tambe, su kara a bria dikon? Pasobra e tabata biba konforme Dios su boluntat. Amen. Biba konforme e mandamentunan di Dios. P'esei e teksto ta bisa, por ehèmpel den Revelashon, Ata ki e pasenshi òf e perseveransia di e santunan kende ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio òf e fe di Hesus, otro kaminda ta bis'é ta. Bo mir'é? Dus nan tabata warda e mandamentu, den otro palabra nan tabata praktiká hustisia. Bo mir'é? I nan no tabata biba den piká òf biba hasiendo piká tampoko. Anto nan kara tabata bria manera solo. Ok, dus nos hay un, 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 un splikashon chikí aki bíblikamente ku e nubia aki ta e nubia di e último yobida. Nice. Wak? P'esei ta bon tin ora mi ruman Argenis bo por kue, ta p'esei nos ta kue ingles tambe tin ora. Juist, un diferente tradukshon, no? Sí, juist. Mire, anto lo bo komprende so, bo lesa na papiamentu so, ok, awaseru di primavera, ya, bo a keda te einan. Bo mire? Pero aki bo ta mira, ey, e awa, e nubia di ultimo yobida. Ke men Hesus mester a risibí e promé ke prueba. Korekto. Bo wak e? Anto nos tambe, promé ku e prueba dje marka dje bestia, nos tambe tin ku sòru pa risibí e nubia di e último yobida aki. Juist. Awor, ki ta pasa, Ergenie, si nos ainda ta chomboká pa haña e promé yobida? No, automáticamente bo por toca parti na último no. Ja. Ainda bo ta chomboká pa ñe. Bo ta Bo bai ñe no. mes. Mm. O bai ñe, pero bo lag'é bai. Pasobra kòrda, si nos tene loke ku nos ta studiando aki, pa risibí e último yobida, ta nifiká ku e solo di hustisia tin ku permanesé riba bo. Di bèrdat? Pasobra nos a mira kuantu kos, wak, bo sa kita dushi ora bo ta studia Beibel profundo asina aki, pasobra bo ta bin mira kon Dios hopi bia e ta ku e elementonan di naturalesa pa splika nos algu spiritual. Bo tin un puntra bo mes dikon Dios a mustra Juan den vishon un angel ku riba su kabes tin un regenboog, nubianan, su kara tin un brio den dje, ke men su kara ta ta bria manera solo, ke men di nubia, ta elementonan di naturalesa. Korekto. Pero awor si nos laga nos bisa, volg e sekuensia di naturalesa aki, kon awa ta kai, òf promé ku awa kai, òf ku awa kai mes ta sali regenboognan, bo ta mira nubianan, despues ku esei kaba tuma lugá, kiko ta bini? Un solo. Wel, sí. Ke men di elementonan, laga nos bisa, klave pa yuda nos komprondé, ora nos bai diep den dje, so nos por lesa kon aki anto, ya, nan ta keda te nan, ku ta bisa nos nada, pero ora ku bai, manera nos ta hasiendo aki, aki aya un tiki pa nos por komprondé kiko Dios ke splika nos en kuantu e último yobida. Juist. Tin su fasenan, ok. Juist. Ke men, e nubia ta e último yobida di e kaso akinan. E ta bisa, pues Hesus a risibí kara di un angel, òf mihó bisa, kara di solo, òf kara ku ta bria manera solo, sorry, sí, ku ta representá tambe kara di angel. Ok, e ta bisa na su transfigurashon, mi hermano bai ta bisa den Testimonio para la Iglesia, volumen 1, e ta bisa Hesus a wòrdu glorifiká dor di su Tata. E ta bisa, nos a skuch'é ta bisa, "Now is the Son of", sí, awor e Yu di hende a wòrdu glorifiká, and God is, i Dios a wòrdu glorifiká den dje. E ta bisa, pues, promé ku su traishon i su krusifikashon, el a wòrdu fortalesé por, sí, pa e último sufrimentunan ku e ta bai pasa den. E ta bisa komo miembro di e kurpa di Kristu, as a member of the body of Christ approach the period of, sí, komo miembro di e kurpa di Kristu ku nos ta aserkando e periodo di e último konflikto, e tempu di tròbel di Jakòb, òf e angustia di Jakòb, manera nos konosé, debel nos lo krese den Kristu i nos lo tuma parti di esaki grandemente di su spiritu. Manera e mensahe di e tres angelnan ta hincha i bira e último òf e gritu duru. E ta bisa, and as a great power and glory, dus komo un gran poder i gloria ta, òf mihó bisa ta tend the great close, dus ta bai sera e último obra, esnan fiel, e pueblo fiel di Dios lo tuma lo partisipá eigenlijk di e gloria ei. Amen. E ta bisa, esaki ta e último yobida ku ta revivá i fortalesé nan pa pasa dor di e tempu di tròbel. Manera nos a wak awor? Nos a wak tòg un angel a bin den Getsemani i a duna Hesus e forsa. Promé ku e tempu di tròbel ei a yega serka Kristu anto. Tabata tin ku bai e krus. Juist, so e, e mester a ricibié, pues e kona kita bonito, pues Argenis ku Ana. Amén. Wak, e mester a ricibi e ko, wak, e koi ta mustra nos gewoon Cristo su bida ta un voorbeeld a lo 100% pa nos. Amen. Mire, so atrobe nos, ya nos, no, nos studia ainda. Wanneer tin asina diferente studio mi ta bezig wak ku nos a pasa den dje kaba den mi mente, pero nos tin kue ainda. Pasobra nos ta tin ku kue tòg den mes un serie di tres angel ki nos ta tin ku kue parti di dun'é gloria. Pero nos no yega na dje ainda No, no se yega na dje kompletamente. ainda. Juist, Tin ku teme Dios tambe ainda, adorá. Ahi nos ta den e serie di mensahe tres angel ku ta inkluí tambe e último yobida. Ok, awor Ki ta pasa? Dus e ora ei, promé ku Hesus a pasa den e prueba duru ei, ku ora bon, el a pidi pa e kopa pasa, tòg? Juist. El, e, pero el di, no mi boluntat, sino di bo. Amen. Nos tambe den e tempu di tròbel por pidi, Señor, ki dia bo ta bin? Laga e koki pasa. Pero oké, kiko Dios ta manda pa nos? Un Forsa. angel pa fortalesé nos. Amen. Forsa pa pasa door e prueba. Juist. Ke men wak, Hesus, unda pasó ta Hesus, ta, e, e ta Dios tambe a la vez, 100%, anto nos ta bisa, ai, e ta gewoon la pasa de e koi gewoon, so, e ta duro, gai duro e ta. No, No. el, como hende el a kana riba e mundo aki. 100%, ke men, mesun kos ku Hesus ta tin mester fe, e ta tin mester obediencia, e ta tin mester di someté tur ora na e Tata, e ta tin mester di orashon, e ta tin mester di e promé i último yobida, ok? Anto e ta tin mester di e forsa final pa pasa den e último prueba, asina nos tambe. Juist. No mire? Anto p'esei ta bisa bo, It's the latter rain which revives and strengthen them to pass through the time of trouble. Ke men, Hesus a te ta bisa akinan, e angel ku a baha pa dun'é forsa ta e angel di e ultimo yobida. Te ta bisa, hermano, bai tambe ta bisa. Ke men, di akuerdo ku e teksto aki, Proverbio dieseis diesinku, a cloud, es un nubia di ultimo yobida, Ok, ku Hesus a haña kinan. Mateo diesshete tambe ta splik'é, nubia, kara ku ta bria, ata mi yu den kende mi tin goso. Dus, nos tambe mester, wak, ora ku Hesus, sorry, ora ku Esteban tabata muri, Esteban tambe a skucha ku kaminda e tata a duna, a splika dje di Esteban? No. E tambe a splika di dje. Damos wak ku nos ta ñe. Wak ku mi tin aki den. Eh, wak, wak, wak. Mm, laga nos kue tòg. Hechos. Hechos, Hechos. Kaminda Esteban ta bay entregá su bida. Of sera, of kaminda ta bay muri. Spiritu, manera ta bisa. Sí, juist, juist. Ja, bida, spiritu, no Mhm. sea. Ma wak kiko, kiko shelu a bisa di dje. Ta bisa algu di dje, si. Eh, shete kuandu? Lega e wak. Eh, le wak. Ok, shete. Vamos ku e 54 te 60. Vamos reze un rato. Dale, dale, dale duro, dale duro. 54 te 60. Ta bisa, Awor, ora nan a tende esaki, nan a bira furioso i nan a sera djente kontra dje. Ma siendo yen di Spiritu Santu, el a fiha su bista na shelu i a mira e gloria di Dios, i Hesus pará na man drechi di Dios, i el a bisa, Ata, mi ta mira e shelunan habrí i e Yu di hende pará na man drechi di Dios. Ma nan a grita na bos haltu i a tapa nan orea, i nan tur i nan tur huntu a kore bai riba dje. I ora nan a sak'é for di stat, nan a kuminsá piedr'é. I e testigunan a pone nan pañanan un banda na pia di un hóben ku yama Saulo. I nan a sigui piedra Esteban miéntras ku e tabata invoká Dios i bisa, Señor Hesus, risibí mi spiritu. I el a kai na rudia i a grita na bos altu, Señor, no tuma e piká aki di nan na kuenta. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a muri. Ok, tremendo, tremendo. Dus, aki nan nos mira el a en fortaleza tambe. Ma mire? E momento. E momento, el a ñe. El a ñe, pasobra ta yen di spiritu, toch? Juist. El a wòrdu fortalesé pa e por a pasa e tèst ei. Juist. Pa manera anto, el a bisa men kò ku Hesus, No tuma nan pikánan na kuenta. Ai, ki Hesus a bisa na e krus? Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Ai, anto e tambe a bisa, No tuma nan pikánan na kuenta. Bo sa, Steven, m'a lesa un kaminda, kaminda hermano White ta bisa, sa ku ta den e buki Primeros Escritos mes ta bis'é, kaminda e ta bisa ku e tempu final di e remanente fiel ku ta bai pasa den e gran krísis final ta bai bira e mes un Getsemaní i e kaminda di Kalvario pa e pueblo di Dios. Mesun kos e ta pone. Ok, tremendo. Pasobra asina mes ta bai bira. E ta bisa, To them to pass through the time of trouble, their faces will be shine with the glory of the light which attends the third angel. Un rato, nan nishi ta kansa mi. Ya, nos ta ei. Ok. Dus e ta bisa yori, nos karanan lo bria ku e gloria. No mira ei? Um, of the light which attends the third angel. Dus, mi rumannan, nos kara tin di bai bria. Amen. Mire? Mesun kos ku di Esteban, mesun kos ku di Cristo, mesun kos ku di Moises. I otronan ku Bijbel eigen no ta menshoná dirèkt, pero ku tambe a pasa di eksperensia aki. Nos a mir'é? Dus e brillo ta e gloria di Dios. Bo ta kòrda Adam? Nos a studia tòg? Bo ta kòrda Argenis? Adam ora na momento ku el a peka el a pèrdè e gloria ei. Juist. Entonces e tabata tin e brillo riba dje. Korekto. Ta ta kubrí. Ku e Ta kubrí nubia. e gloria. Ku e bistí ei di e, Anto ki ta pasa dor ku piká el a pèrdè. Korekto. Pero akinan nos ta mirando ku Dios ta hibando nos na risibí esaki atrobe. Korekto. Bo a mir'é? Ku nos wòrdu bistí ku e gloria aki bèk. Ke men Dios no ke sera e kapítulo dje mundu aki sin hiba nos bèk kaminda tabata promé. Awor logis, logis, nos ora ku Hesus bini nos kurpanan lo wòrdu transformá, ainda e pidi tin ku bin, Ok, ainda Eden lo tin ku wòrdu restourá bèk, Dios tin ku purifiká mundu aki kompletamente ku kandela, tur eseinan tin un bin, pero pa loke ta trata den karakter, si Dios ke logra bèk loke e tabata tin promé ku e kaida. Ma mire, pasobra si mi djis bisa asina, e hende bisa no, pero ainda e Jerusalèm tin ku baha, ainda nos tin ku wòrdu transformá, bèrdat. Pero, tin algu ku nos tin ku logra promé ku Dios sera aprobashon. Bo a mir'é? Nos tin ku yega na tin e kara di un angel. Bo a mir'é? E kara di solo. Anto e solo di hustisia ta un ku ta biba di akuerdo ku e lei, sí. Amen. I no den piká. Un yen di spiritu, manera Esteban. Asina mes. Esteban ta ta hòmber mesun kos ku nos. Menko, den un mundu di piká ku naturalesa pekaminoso. Pero ate su kara bria promé ku el a muri. Te men nos tambe promé ku morto òf binida di Hesus, nos kara tambe tin ku bria. Amen. Ke mayor e pregunta ta ayor Ergenis. Paso mi ta hende ta puntra ayor ei, pero fe awoki e koki ta posibel? Bo a pregunta bo? Of nos tin ku wara te un periodo den futuro ku nos kara por bria? Esei ta un bon pregunta paso e ora ei ke tal si mi muri awoki? Kon ta ku mi kara? El a alkansa e brio ei? Bo sa, Steven, ami ta bolbe bai riba Moises. Dikon? Pasobra si nos mira bon den e bida di Moises, bo tabata tin tres, tres, laga nos bisa, tres etapa di kuarenta aña. Kuarenta aña ku el a lanta na Egipto. Uh, e 40 aña ku el a kana ku, ku, ku Jesus den desierto i último e 40 añanan despues ku Dios a bis'é ku no ta bai drenta. Pero den e periodo, den e, den e de dos etapa di 40 aña, ta e momento ku Moisés tabata tin ku bai siña tambe dependé riba Dios i kana kana ku Hesus pasando den desierto huntu ku e pueblo ku Dios a lag'é saka for di Egipto. Si bo mira bon, no ta den e último último fase òf etapa di Moisés su bida, Moisés su kara tabata bria. Bo ta kòrda ku ei? Sí, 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 klaro, no? Keme Moisés su kara tabata bria despues ku el a pasa sufisiente tempu ku Hesus riba riba e seru. Ok, tremendo. Anto ainda ke men di, wak, Beibel ta bisa, hermano White tambe ta bis'é, si no, skucha e bon, ta p'esei nos sa tambe ku pa un piká so nos por pèrdè shelu. Moisés, si e no a dal e baranka dos bia, Beibel lo no a registrá ningun piká mas ku Moisés lo a kometé. Niun! Wel, sí, sí, sí. Pa, es paso, Beibel ta bisa den e buki di Numbernan, Moisés tabata un, un dje hòmbernan mas humilde ku ta eksistí. Awor ta shelu ta deklará e koi. Juist. Si shelu deklará e koi, paso nos sa ku humildat no ta bin di hende mes, sino e ta fruta di e Spiritu Santu. Juist. Ke men si Moisés tabata tin e humildat ku shelu ta deklará di dje, ei ta nifiká ku Moisés tabata un hòmber yen di e Spiritu Santu. Juist. Es desir, e hustisia di Hesus ta ta kubri Moisés. Moisés ta ta koroná ku e gloria di Hesus. Den kurpa di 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 piká. Den kurpa, den karni di piká. Manera e Beibel ta pone. Bo a wak e? Juist, Ke men di, einan nos ta mira ku no tabata imposibel pa Moisés manifestá e gloria di Dios. Juist. Awor e punto importante ta, ora nos bega n'e e parti di gloria ei nos ta bin komprendé mas kla ku ora Dios bisa teme Dios i dun'é gloria, e gloria ku e ta bisa pa dun'é ei ta su gloria mes. Amen. Ja, ja. Awor kon, kon, wak e kon ki ta grandi, Kon mi por duna Dios un gloria ku ta di dje mes? Fásil. Kon mi por mustra amor si di mi mes mi no tin amor? Dios tin ku duna mi amor pa mi por mustra amor. Bo wak e? Kon mi por mustra pasenshi si di naturalesa mi no tin pasenshi? Fruta dje spiritu. Pa, o pa mi tin fruta dje Spiritu, mi mester tin e Spiritu obrando i bibando den mi. Juist, juist. Anto pa mi por tin esei, mi mester ta kiko? Kanando den Spiritu i no den obranan di karni. Ku resultado, ki mi ke men di ku kana den Spiritu i den obranan di karni? Ta nifiká ku e Spiritu Santu ta bai na mi viktoria riba e obranan di karni kual ta piká. Juist. Nos a wak e? Juist. Ma einan nos ta komprendé ku djei awor e Spiritu den mi, es desir, Hesus den mi, ya, Su gloria ta manifestá outomátikamente den mi bida. Dikon? Pasobra ta Su propio gloria, es desir, Su karakter manifestando den mi bida. Anto ere mi karakter malu ku mi tin ta bai skondé kompletamente. Dikon? Pasobra e karakter di Hesus a tumba mi karakter malu. No ta bèrdat? Awor, mesun kos ku Moisés, mesun kos ku Esteban, mesun kos ku Noe, kiko e kòke yama? Un proseso. Pasobra Moisés no a bin manifestá manera el a sali for el Egipto, el a kuminsá manifestá e gloria di Hesus, no. Bijbel ta bisa nos ku ora ku el a pasa sufisiente tempu. Yes. Bo wak e? Esteban tambe ta ta mesun kos. Bijbel ta bisa e momento ei el a bira un hòmber yen di spiritu. E tabata un hòmber yen di spiritu desde el a kere i desde el a sigui kana ku Hesus. Anto Hesus a form'é, transform'é, ku e por a manifestá e gloria i e kara brio, briante manera un angel. Korekto, korekto. Asina mes. Awor mi ta buska un ko. El a a un e wak si mi ta yele. Ku mi ta papia. El a. Boso ta tin un kaminda tambe ku Yetro, ma yes di Éxodo 18, pero e mester a skohe tambe algun hòmbernan. Laga mi djis wak. Den Éxodo 18? Sí, Éxodo 18 ta mester a skohe algun hòmbernan, pero el mester a wak ta kua hòmbernan el a skohe. No, nos wak. Laga mi wak si mi ta ñe, el a bisa muchu pisá. Ok. Di 21, 21, 21. Ok. 21, ke men Éxodo 18, 21, to? Juist, juist. Ademas, skohe for di den henter e pueblo hòmbernan kapas ku ta teme Dios, hòmbernan konfiabel, esnan ku ta odia ganashi desonesto, i pone esakinan riba nan komo lidernan di milnan, di shennan, di sinkuentanan i di diesnan. Wak e? Juist, juist, juist. E men di eigenlijk ta hombernan yená ku tin e spiritu, e mester a skohe. A mira, pa asina e por a yud'é, ke men di mes wak, si Moises mes no ta tin e spiritu, kua hende ku spiritu di buska? A mira, ta dor ke ta tin e spiritu di Dios e mester a skohe hombernan aki tambe. Pa por a yuda eigenlijk kaminda e su man ta yen. Juist. Ke men Moises ta tin e spiritu. Di koma ku e teksto aki, mi ruman Argenis, pasobra un hende por bisa, ah, pero e Spiritu Santu a bin e asuntu di yobida ei ta te den Testament Nobo. No. No. Of otro hende bisa bo, sa e kuenti yen di spiritu of yená ku spiritu ta Pablo ku Pedro naki ku Juan naki so ta ta yená di spiritu so te ora Jesus a bisa mi ta manda e konsolador. Ja, ja, no, no, no. Spiritu ta te ta obra fe Testament Bieu. Bo komprende? Dus ta pesei ma ku e teksto ei, pa nos mira ku e hòmbernan aki di di bon reputashon ku sena ta menko ku den Hechosnan, ke ta atrobe? Hechosnan, den Hechosnan tambe ta menshoná menko, ku ora mester a skohe e e shetenan, bo ta kòrda? Tambe el a bisa menko. Dus no ta ken ku ta tabata skohe despues a pone man riba nan. Dus e mesun kaso di Moises. Ke men, den otro palabra, Moises, dikon mi ta kohe esaki mi ruman Argenis, paso nos por bay stens te na e 144.000 pa bisa e ora mi por alkansa e briyo. Bo wak e? Paso tin nan so Bijbel ta menciona te 144.000 ta tin un boca cu no ta tin mentira den dje. Ok, nan ta tin e, nan tin e nomber di e tata y di e yu riba nan frenta. Dus nan a alcansa e cos. Pero ahora e siguiente pregunta ta bin, Steven, fácil pa nos por comprende cu esey no por ta asina den e momento. Dicon? Pasobra e pregunta ta esaki. Kon nan a hasi yega einan? Es desir, kon bini nan ta e tipo di hende aki? Kende ta un tipo di hende speshal nan ta kende nan a nanse ku otro un tipo di naturalesa ku mi do. Kende un ta un ta un ta un ta pekadó men ku ku mi nan ta òf ta angel hende nan kita 144 mi ta ken hende nan kita? Kende nan nan tin ventaha riba mi anto. Pero nos ta bai tin un problema. Bo ta comprende pasobra bo tin ku comprende, mi rumannan stimá, ku ta ser humano kristiannan ta e 144 milnan ei. Kristiannan. Pero ki tipo di kristian? Ku a alkansá viktoria apsoluto riba pikao. Pa esaki tuma lugá, e ta ta un proseso den nan bida ku a hiba nan einan. Ku den nan boka no a wòrdu hañá mentira. Nan no ta papia ku palabranan di trasteria. Ke men nan ta ta, Beibel ta bisa nan a sigui e lamchi unda ku el a bai. Ke men di 1 Juan 2 seis a kumpli perfektamente den nan bida. Esun ku bisa ke ta den Kristu mester kana manera Kristu a kana. 1 Juan 2 seis, juist. 1 Juan 2 seis. Dus ke men di, einanan bo tin komprondé ku p'esei nan por a risibí òf ta bai risibí e seyo di Dios, kual ta karakter di e Tata i di e Yu den nan bida. Korekto. Maar ki ta pasa den momento ei, den momento di crisis, Dios ta bai duna un, laat ons zeggen, e fortalesa aki pa pasa den dje. Pero esei no ta nifiká ku for di awoki nos no por yega na tin e brio ei. No. Eigenlijk nos tin ku aspirá na dje, hè? Sí. Maar ora nos skucha tipo temanan aki ku Dios hasi nos konsiente, juist nos tin ku bai den orashon pidi Dios, Señor, mi ke ta kontá entre e 144.000 aki. Señor, e mesun brio A ku a resplandesé riba kara di Esteban, un sirbidó fiel di bo, mi tambe ke eksperensiá e kos ei. Korekto. Pasobra bo ta e mesun Dios di ayera, awe i pa semper. Anto mi ke eksperensiá e promé yobida pa mi toka parti na e último yobida, kaminda bo gloria ta manifestá perfektamente den mi. Juist. Maar nos tin ku aspirá riba e koi, Steven, nos tin ku pidi Dios e tambe, roga Dios e diariamente. Juist, juist. Ke men, e ta un kos ku, manera bo ta bisa mi ruman Argenis, foi awor ki mi mester lucha pa alkans'é. Juist. Bo komprendé? Anto no ta importá, wak, segun bo ta lucha pa alkans'é, Dios ta take care. Bo komprendé? Ku bo muri den Cristo ta ganashi. Amen. Bo mira, pero bo mester den e trend di mi ke alkans'é, mi ke risibié, mi kere, Dios usa mi, mi ke ta bo instrumento, mi ke, ah, ke men e e hecho di e hamber i set di e hustisia di Dios ei mester di nos awe. I Dios ta take care ku ta sobrá. Ban wak awor promé ku nos bai Um, sí. E ta bisa, i ora, e ta bisa, ora i, ora i kaminda e evangelio a wòrdu prediká pa promé bia, el a produsí un martirio. I esei nos a mira den e persona di Esteban. Mira, el a produsí un martirio. Wak awor. Mateo 17, akinan ta bisa, Esaki ta mi Yu stimá den kende mi tin goso te na dje. Tambe e ta bisa bo a agradá um, a agradá eigenlijk, dus un ku ta agraga, agredá, ay, sorry. Agradá e tata. Agradá e tata, sí. Agradá, dus un ku ta agregá e tata, dus esei ta e goso. Mira ku Dios ke tin den su yunan, e goso, nos ta agrad'é. Amen. Dus ora esaki a zona, un nubia kla a sombra, sombr'é, Cual ta e ultimo yobida? Ke men, yo era Argenis, si nos no ta agrada e agrada e Tata, nos por ricibi e nubia? No. No, mi ruman. Ba mira Al esi. contrario, Bijbel ta bisa nos mes ku un hende, un hende ku ta ricibi e Spiritu Santu di Dios ta un hende ku ta obedece Dios. Yey. Paso Dios, e Bijbel ta bisa Dios no por duna, duna un hende su spiritu ku ta desobedesé. Hechosnan diesinku, tòg? Hechonan sinku, Hechonan sinku 32. Vamos ver si e tòg. No sabe ku diesinku. Ya, diesinku, sinku. Parse. Ok. Vamos ver si e tòg. Hechosnan sinku, versíkulo, mi ta kohe 31 tambe, ta bisa, E ta esun ku Dios a halsa na su man drechi komo un prens i un salbador, pa duna Israel, skucha bon, repentimentu i pordon di piká, papiando di Kristu. I nos ta testigu di e kosnan aki, i Spiritu Santu tambe, skucha, kende Dios a duna na ken? Na esnan ku ta obedesé. Tremendo. Ok, dus na esnan ku ta obedesé, esnan ku ta agradé, de otro palabra, esnan ku ta kana ku Dios. Amen. Mire, so kiko e no a hasi? Den Génesis capítulo 5, el a kana ku Dios. Noe, Génesis capítulo 6, versículo 9, mi kier sa, el a kana ku Dios. Anto wak e teksto wak, mi ta gusta, e, mi por lubida e teksto nunka mas di hebreo. Den hebreo ora ta papia so kora bon, e, e no a kana ku Dios. Pero e ta mustra bo ku e tabata un akuerdo ku Dios, esei ke men kana ku Dios. Anto e ta bisa bo algu hopi importante di um, Enoch akinan, versíkulo um, Vamos ku e 5, 5. Sí. Hebreo kuantu? 11. Hebreo 11. Sí, pasobra nos tin ku bay wak. Pasobra atrobe un hende ta bisa, ah, pero esaki ta Hesus. Ah, nos ta komprondé, Argenis, ta Hesus tòg. E mester por tòg. Pero ban wak e bo. Ban wak hende a lo 100% ku e mesun naturalesa ku ami ku bo aki, ku no tin 100% Dios den dje manera Hesus. Ok, ta bisa, pa medio di fe Enoch a wòrdu trasladá pa e no mira morto, i e no a wòrdu hañá pasobra Dios a traslad'é. Dikon? Pasobra el a optené e testimonio ku promé ku el a wòrdu trasladá, i ke ken e tabata ta ku promé ku el a wòrdu trasladá? E tabata agradá Dios. Juist. Awor ke? Ke men di Enoch tambe a skucha e ora e bos ku ta bisa, Esaki ta mi yu stimá. Ey, nèt bo a bisa, bo pité fe mi lepnan, pasobra un hende ku ta agradá Dios, Dios lo bisa mesun kos ku el a bisa di su yu, pasobra su yu a agradá e Tata. Korekto. Oke. Hesus a bisa, Mi kuminda ta pa hasi boluntat di mi Tata. Esun ku a manda mi. Juist. Awor, ki ta pasa? Dus Enoch e ora ei Promé ku e pastor ta bisa bo, anto wak e teksto ta bisa atrobe. Nos bole ku e parti, e ta bisa, el a optené, wak e bo, nos ta resa slow awo, e testimonio, kila hasi? El a optené testimonio, anto wak ke ta bisa despues, ku promé ke el a wòrdu trasladá. Juist. Su bida, su bida promé ke el a wòrdu trasladá. Korekto, ke men e no por wòrdu trasladá sin optené testimonio promé. Bo a ke? Nos tambe awe no por wòrdu trasladá pa shelu na Hesus segundo binida òf si nos muri wòrdu resusitá sin ku a a optené testimonio promé. Anto ke testimonio ta enserá? Ku e tabata agradá Dios. Amen. Bo a ke? Ke men di, di ningun manera awe un hende por bisa wèl, ai, mi ta muri hon kon ku ta, ainda mi alkans'é, ainda kiko, ainda tòrno, ainda tò, Dios ta komand'é. No. Dios ta komprondé ku e ta bai fortalesé bo so bon por di bo mes. Ta esei Dios ta komprondé. Anto el a bisa bo, Bin serka mi. Wak ke? Ami ta duna bo mi yugo awo, ku ta fásil lie, ami ta bai duna bo fortalesa pa biba e bida aki den karni di piká, den un mundu pekaminoso, pa abo, wak, nan e pone asinki, un testimonio, mi rumannan, eigenlijk poderoso ta ku miéntras ku e kos ta difísil humanamente, tòg m'a logr'é. Amèn. Den Kristu Hesus. Bo wak e? Te testimonio. Te koi. Pasobra otro, wak, e no ta bisònder si, si, si e ta gewoon algu komun i koriente. E ta make sense, e ta, e ta lanta stòf, e ta bria, e ta hasi nada. E ta ben ko. Pero ora, wak, bo imaginá bo Argenius, tur hende bati twee ku dri. Proefwerk masha difícil mes. Henter un buki di wiskunde bo di un siña. Bo so so dal un tin. Mi imagina bo ei. Anto e tin ku bo bati, bo sa kiko e ta hasi? E manera ta bisa si Argenis por haña un tin, bo sa tambe por haña mas di un seis. Bo a ke? Boso kon bin Argenis aña anto boso a bati twee. So boso a un siña no. Juist. Bo ha ke? Ke meyori e ta mustra ke no ta imposibel. Awo ya, nan por a graba bo pa wak si bo a speak. Bo no a speak, ta siña bo a siña. E tempu ku e otronan tabata hunga PlayStation, wak novela, abo ta den buki. Bo hak? Ah, bon ta Nos be unga. tambe men ko aki. Juist, bon ta Nos unga. ta hasi ku nos tempu. Nos ta sinta wak serie ku novela ku tur e konai. Of nos ta drenta den e palabra, samine, skrundiñe, duna testimonio, resa, vinkulá ku mi rumannan. Ah? Juist, juist. Pasobra ta e tempu ta determiná bo ki bo ta bai bira. Ke men p'esei Bijbel ta registrá ku Enok tabata kana ku Dios. Kana no ta algu di awe. Kana ta nifiká kontinuo, ok? Pa bo por kana yega tòg? Pa bo kana yega e tin un trayektoria. Ku bo tin keda kana, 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 kana pa bo yega. Juist. Dus e tabata den un akuerdo konstantemente. Anto e ora e por a agradá Dios, anto e ora Dios por a traslad'é. Dus Enoch ta representá esnan ku ta wòrdu trasladá sin mira morto. Juist. Laat ons yam'é awor e 144.000. Juist. Nan lo no mira morto. Pero Moises. Ta representá esnan ku a muri den Kristu. Ku lo wòrdu resusitá. Juist. Wak? Pero Moises tambe a optené e e e testimonio ei ku promé ku el a wòrdu resusitá, ah, promé ku el a muri, el a agradá Dios. Wak? Ke men di ámbos, sea morto, wòrdu resusitá, òf sea na bida, wòrdu trasladá, bo tin ku optené e testimonio aki promé. Anto Hesus a optené, tòg? Esteban a optené promé ku nan a wòrdu matá. Mire? Juist. Awor Steven, awor, ora ku nos ta papia di Esteban, mi a kòrda riba, nos a lesa e tèks, mi a kòrda riba Pablo. Pasobra si bo mira bon, Pablo aki tabata ta un hòmber ku su bida anterior no tabata mashá mashá, aunke ke tabata ta konosé Skritura ku tur e kosnan ei. Pero Beibel ta deskribié asta komo asesino. Ke el a aprobá e morto di di Esteban ku tur e kosnan, el a persiguí. E mes ta konta tambe ken e tabata ta promé ku el a konosé Hesus. Awor, si bo wak bon, Pablo ki tambe su kara tabata reflehá kara di un angel. Anto, si bo wak bon, Beibel ta bisa nos ku e kristiannan tabata mira Pablo komo si fuera ta un angel e ta. Skucha mi bon. Mi ta bai ku e tèks pa bo. Laga nos kuminsá poi den Gálata kapítulo 4 ratu. Pa bo komprendé pasobra bo tin bo tin ku e angel ta wòrdu konsiderá tambe komo un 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 mensahero, no ta bèrdat? Pero laga nos ban wak kon e kristiannan na Galatio, na Galasia aki tabata risibí Pablo. Kiko Pablo ta ta manifestá? Bo ta kòrda un kaminda Pablo a bisa, Imitá mi mesun kos ku mi ta imitá Kristu? Korekto, juist. Ma pa bo bisa e kos ei no, pa bo pa bo bisa e koi mi ruman, eigenlijk ora ku Pablo bisa e koi no ta bou di guia di Spiritu Santu el a bis'é. Juist, juist. Pasobra e no por a gloria den su mes. No, no. No ta berdad? Ke men, si el a bis'é mes, ta paso te Spiritu Santu a papia pa medio dje lepnan di Pablo. Dikon? Paso en bèrdat Pablo ta ta kana den mesun pasonan di Hesus. Ta p'esei e por bisa e kristiannan, Bo ta mira kon mi ta bisti? Bo ta mira kon mi ta kome? Bo ta mira kon ora nan reprochá mi òf nan blasfemá mi kon mi ta reagé riba nan? Ah? Bo ta mira kon mi ta prediká, kon mi ta evangelisá, kon mi ta hasi obra misionero? Wak, te método di Hesus m'a tuma aplik'é den mi bida, anto pa medio di su spiritu mi ta kanando den su pasonan. P'esei mi por bisa boso, Imitá mi, paso mi imitashon ta for di Kriste ta bin. Anto ki Pablo ta? 100% hende. Hende, pekador men ko ku ami ku bo. E meu naturalesa. Ban wak e. E mes a bisa ken tabata ta promé ku el a konosé Kristu. Pa kolmo. Bra? E pa bo bisa ku no, bon, Enok aki, Beibel ta registrá masha kaminda ku so Enok aki mester ta un gai ku a lanta den iglesia ta ta, ta p'esei el por a kana ku Dios ku no, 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 no. Juist. Beibel ta bisa Elias, Enok, Moises, Noe, tur tabata tin mester di Kristu. Aha, pero Kristu ta Argenis. esun úniko no a peka. Pero Argenis, e tempu di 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 Noe ku Enok no ta manera nos tempu si Argenis. Nan ta nan ta puntra bo. No, si e tata manera nos tempu, dikon Dios ta tin ku kaba ku e mundu anto? Asta Hesus di ku mi binida lo ta mesun kos ku e tempu di Noe. Ke men, Menko, si menko. bo ta mirando A apostasia ku maldat aki aya, amor di hende ta fria ku tur e konai. Ta asina tabata ta tempu di Noe. Juist, juist, juist. Tremendo. Duidelijk. Ok, Galata ana, kapitulo 4, versíkulo 14. Wak kiko Pablo ta bisa kinan. I loke tabata un prueba pa boso, pa motibu di e kondishon di mi kurpa, boso no a despresi'é ni tabata tin asko di dje. Skucha. Ma boso a risibí mi manera un angel di Dios, manera Kristu Hesus mes. Bo bo ta komprendé ke bo ta lesando akinan? Klaro. Ku e kristiannan a risibí, Pablo ta bisa kinan, Ma boso a risibí mi manera kiko? Un angel di Dios. Bo ta kòrda ora ku Abraham a risibí e angelnan ku ta tin ku bin destruí Sodoma i Gomora? Risibí nan, yama nan Señor, ki nos por hasi pa bosan? Ki mi por nifiká pa bo? Ban paden kinan. Lòt mesun kos. Awor aki Pablo ta bisa di dje, Boso a risibí mi manera un angel di Dios, manera Kristu Hesus mes. Awor, Pablo aki, Steven, e tabata, e tambe tabata un hòmber yená ku Spiritu Santu? Balaga. El a nanse di nobo, tòg? El a Beibel wòrdu ta bisa yená. nos den Echosnan 13, nan mi lesa esaki pa bo pa nos por sigui. Hechosnan 13, nuebe, skibi e tekst. Wak ken Pablo tabata ta akinan. Ma Saulo, kende tabata konosí tambe komo Pablo, yená ku spiritu santu a fiha su bista riba dje. Ke mendi? Pablo, Saulo di Tarso, kiko e tabata ta yen di dje? Spiritu Santu. Spiritu Santu. Ke men, e ora ei, mi ruman Geens, E no ta importá bo bida di pasado. No. Pero ta importá esun djawoki Juist. ku awoki bo por wòrdu yená si bo kere. Di henter bo kurason bo por wòrdu yená ku e Spiritu. Si bo arepentí, kombertí, e Spiritu Santu ta yená bo ku su poder. Amen. Bo Amen. wak? So e ta na bo e poder awo pa bo bira yu di Dios, e ta na bo poder pa bo krese den santidat, of krese den grasia, anto e ta na bo e poder pa bira yu di Dios a la ves, a la mismo tiempo, anto e ta na bo e poder awo pa bo yega na agradá Dios awo ku bo bida. Bo mira Awor ei? di agradá Dios ei, pasobra si Beibel ta bisa agradá Dios. Wak bon. Den Mateo kapítulo shete, Hesus ta bisa algu sumamente importante. E ta bisa na e hendenan ku ta tin un aparensia religioso. E ta bisa na e hendenan ku tabata bai iglesia tur siman, inkluso nan tabata yuna. Oké? Ke men di, na e tipo di hendenan aki, nan tabata prediká, aparentemente nan a saka demoño, aparentemente milager a tuma lugá, pero tòg Hesus ta deklará, Mi no konosé boso. Awor kòrda ku den Juan diesshete tres Beibel ta bisa nos ku konosé Dios òf bida eterno ta nifiká konosé e Tata i e Yu. Kende la manda, juist. Awor, si mi no a yega di konosé e Tata ni e Yu, ta pasó mi no a kana ku e Tata ni e Yu. Sea, si no, Nos si tei? no lo bo konosé, no? Juist. Anto, anto, Si no lo eigenlijk, bo konosé, anto kiko lo bo konosé Romano 12 ta bisa? Beibel ta bisa ku si mi entregá mi kurpa komo un sakrifisio bibu, mi mente wòrdu renobá E ora ei mi por komprobá kiko ta e bon boluntat di Dios. Anto dje manera ei na komprobá esei, kanando den stapnan di Kristu, guiá pa e Spiritu Santu, Gálatas sinku, dieseis, diesshete, Romano ocho, shete. Un ta bira? Beibel ta bisa nos e ora ei tiki tiki nos ta konosiendo Dios. Mientras nos ta conociendo Dios, nos ta den bida eterno. Mientras mi ta mantene e fe den Dios, den su promesanan, den su obra den mi bida, bida eterno ta riba mi. Ke men, den otro palabra, yo mi ruman Argenis, e mundu ta karesé ori di un konosementu di Dios. Natuurlijk. Wak? Pasobra ata Hesus ta bisa Steven, Mi no konosé boso. Eigenlijk. Ta duru, mi ruman. Wak, eigenlijk no ku Hesus no sa ken nan ta. Ok, Hesus sa ken nan ta. E konosé nan, bo ta kòrda e salmo ta bisa? Ora mi bai skonde, bo t'ei. Ke men Dios konosé nos tur. Korekto. E konosé ke no konosé kinan ta pasobra nan no ta un ku Dios. Juist. Su seyo riba nan. Aha, Ana, Ana touch un parti clave aki nan pasobra Su seyo. e, e motibu, wa- kora bon, kora bon, kora bon, pa, pa Jesus por rekonosé mi komo di dje, su spiritu mester ta den mi. No stay? Juist. Dikon? Paso Pablo ta bisa den Efesio 2, 2, 2, 13, si mi no ta erá, e ta bisa ku desde boso a kere boso a wòrdu seyá ku e Spiritu Santu. Ja. Awor, si Hesus no por rekonosé mi komo di dje, ta nifiká ku e Spiritu Santu no t'ei. E ta ausente. Ta ausente, ta ausente. Anto, ken si e ta rekonosé den mi? Un spiritu si, pero kontrali, no ku no ta ku no ta su spiritu. Ah, wel si. Anto, esun ku por reklamá mi komo di dje ora i ta e spiritu ku ta biba den mi ku ta un spiritu malu, diabel. Juist, ta p'esei e no konosé bo, bo no, bo no ta den su, den e buki di Den su bida. tou, pasobra, Juan dies ta bisa nos tòg ku Mi karnénan konosé kiko mi bos, i nan ta hasi kiko dor ku nan konosé mi bos. Nan ta sigui mi. Ta wak ke? Awor, mi por skucha e bos di Hesus, ok, e Maestro, mi por kuminsá sigui Hesus, pero un momento dado m'a stòp di skucha su bos. Òf mi no ke skucha su bos mas, Anto si mi no ta skucha su bos òf mi no ke skucha su bos, tin un otro un bos tambe ku ta fluister den mi orea pa mi skuch'é. Awel si. Bo wak e? Juist, juist. Anto e bos ei ta enkantá pa mi skuch'é i siguié. Bo a tende mi? Juist. Bo wak e? Awor, dor ku bo menshoná e kos ei, Steven, permití mi lesa e tèkst aki, dos, mi mira kinanan, 1 Timoteo 2. Nou wak 1 Timoteo, no, 2 Timoteo 2 mester ta. Juist, 2 Timoteo 2, versículo 18 i 19. Hòmbernan ku a desviá for di e bèrdat bisando ku resurekshon a tuma lugá kaba, i asina nan a trastorná fe di algun hende. Sinembargo, e fundeshi firme di Dios ta pará, seyá ku e. Ke ta, ke ta, ke ta? Pará i seyá. Seyá, e tin un seyo, e ta seyá. Seyá ku e inskripshon aki. Ok, e tin un inskripshon. Seyo mas un inskripshon. Kiko e inskripshon aki ta? Señor konosé esnan ku ta di dje, i laga tur esnan ku ta menshoná nòmber di Señor apstené di maldat. Oh, ke men di, Esnan ku ta di Señor, pa e por rekonosé nan i bisa ku esakinan ta di mi, nan tin ku hasi kiko? Teme Dios. Nan tin ku apstené nan di maldat. Otro palabra pa maldat ta piká, transgreshon di lei. Ja, ja, ja. Tremendo, tremendo texto. Kua ta atrobe? 2 Timoteo. 2 Timoteo 2, 18, 19, of 19. Ah, ja, ok, ok. Mi ta kue un otro camino, verdad. Ok, sí, juist, correcto. Dus e inscripcion aki, Señor conoce esnan cu ta di dje, laga tur esnan cu menciona su nomber abstene di maldad. Juist. Ok, Bo ta kòrda dus. Salomon a bisa nos tòg ku E konklushon final ta esaki, Teme Dios i warda su mandamentunan. Ya, warda su mandamentu. Awor wak, si mi no ta wardando Dios su mandamentunan i mi no ta teme Dios, ki mi ta hasiendo? Mi ta kanando den transgreshon di lei, es desir, mi ta bibando den piká. Den maldat. Òf maldat. Juist, juist. Ke men Señor konosé esnan ku di dje, esnan ku di dje manera bo lesa hoy, anto al final pa Dios buta e seyo bèrdat, Revelashon 14 kapit versíkulo 1 ta bisa i mi a wak i ata e lamchi ta pará riba seru Sion huntu kuné 144.000 ku tin su nòmber i e nòmber di su tata skibí na nan frenta. Keme e konosementu ta ambos banda. Bo a ke? Pasobra pa bo tin e nòmber skirbí, òf mihó bisa e nòmber grabá, ta pasobra eigenlijk e nòmber ta pertenesé na bo, òf na bo, òf den bo, mihó bisa. Manera p'esei ta di grèf den bo, di stèmpel den bo. Sa manera ora nan ta buta? E bakanan nan ta ku un ko kayente. Juist. Prime ku e marka den e kurpa dje e bestia. Bo ta grita si, bo ta bula, pasobra ta ta prueba, no? Ta dor di prueba, dor di pasa den ko bo ta krese den grasia i bo ta haña e nòmber di e Yu i di e Tata riba bo frente, den bo konosementu. Mira, den bo mente, bo tin e mente awor di Hesus. Juist. Anto e mente di Hesus ta duna e Tata goso. Bo wak ke? Ke men, wak, e ta bon ku nos a ampli'é promé ku nos bai klousurá, mi ruman, pasobra hende awe tin hopi pregunta i mi ta bisa tur pregunta ta bon bini, tur opservashon ta bon bini, pasobra nos ta studi'é di tur ángulo pa yega na e e klave ku Beibel ta duna nos. I nos a mira awe ku e hende por alkans'é. Ok, e 144.000 ta e kulminashon, e kaminda ku Dios finalmente ta bai stòp di intersedé, dus e prueba final, despues Dios a stòp di intersedé, ok, dus Dios ta buta su, eigenlijk ta buta su seyo pa esnan por pasa den e tempu ei, pero promé ku e tempu ei, manera bo a menshoná promé Argenis, nan a kana yega na e karakter ei. Ya. Bo a mir'é? Anto, kanando i yegando di e karakter, bo kara lo bria. Dje hustisia ku men, mi por peka, kai bole peka, lanta kai bole peka, anto verwagt ku plotseling mañan djoske, mi tin e karakter di 144.000. E no ta bai, e no ta work like that. Bo mira? E mester un koko ta obra den mi awe, bo mira? Pa mañan eigenlijk, of si, pa pa mi por manifestá esaki. E mester kuminsá awe. Awe. Bo mira? Dus awe mi ta bisa Señor, ey, maginá bo Argenis, ku e Tata bisa òm esaki ta mi yu, e, ah, mi tin goso den Argenis. Imaginá bo e ko'i? Cielo wou bo no ta scuch'é, por ehempel awoki, un stem, mi no sa, pero ora cu Dios bisa e coi di bo, bo sa con, bo sa con heavy e coi ta? Amen. Ha, Ana, imagina bo Dios bisa, e, esaki ta mi yu. Mi tin goso den Ana, ke men, awor locual cu Ana ta papia, locual ke ta haci, su karakter, su reaccion, su bida, su, su accionnan, e, e ta agrada mi ambo. Wak ke? Ke men gewoon bo bida, bo ta kòrda ki Pablo a bisa? Kiko nos bida mester ta? Manera un sakrifisio di holó dushi. Juist, ke men di no un sakrifisio di holó marga. A mira ku Dios tin un tapa na nishi bisa no esaki no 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 no. No, un sakrifisio di holó dushi ku ora Dios sinti e holó e ta bisa, oh mi koki ta hole. Bo imagina bo ora bo drenta den un lugar hende bo bisa, oh mi ta hole flor. Dushi olor, bo ta kohe flor mes peg'é te na bo nanishi holé di dushi ke ta. Bo a mir'é? Pero un kos ku ta hole malu bo ta tapa nanishi, kore bai, tapa kara, spuit ku e hole dushi, pasobra e ta hole malu. Bo a ke? Piká ta Desagradabel pa bo Juist. nanishi. Juist. E ta desagradabel, anto bo ta bisa, no, esaki mi tin ku kuri kuné. Pero awor aki Pablo ta bisa nos promé mester bin e renobamentu di nos mentenan. Anto e ora nos por ta un sakrifisio, dus e morto di e ami, nos a wòrdu sakrifiká riba e altar, mane Cristo tambe a wòrdu sakrifiká, i awor e huma ku ta bai laria ta un huma di oló dushi. Bo wak e santuario atrobe ta bia aden? Bo mester wòrdu sakrifiká. Si ta e promé paso, ora bo kabi drenta, ora bo kabi apsetá, wòrdu sakrifiká riba e altar. Anto ki mester saka afó? Ki mester kima? E vèt. Ha? Piká mester wòrdu kimá. Bo wak ke? So hopi hende ke drenta bai e lugá santísimo dirèkt, pero nan a bula e Sin e sakrifisio afó, sin ofrenda afó. Nan bul'é. Ke men ki ta pasa? Ora bo kier sa ku bo ta wòrdu hañá den e lugá santísimo, Hesus a bisa, Wandurá, mi konosé boso, wanta, bo a bula un meubel. Of mihó bisa, bo a bula vários meubel. Juist. Anto bo no ta pertenesé aki, mi no konosé bo. Pasobra ki ta pasa, paden ei den e lugá santu un tin kandela. No. Anto aya tras tampoko eigenlijk ta e gloria di Dios t'ei. Awor. Kiko e kandela so, awor aki mi ke bai kue den e konteksto aki, e kandela eifó ku ami tin ku wòrdu sakrifiká den dje, Beibel ta pone ku e yama e kandela di prueba. Ja, ja. Un ta bèrdat? Sí. Anto e kandela di prueba ei, òf e kandela tin un propósito spesífiko, ku ta Refiná mi. purifiká kiko? Mi karakter, e ami. Un ta bèrdat? Sí, sí, sí. Manta einanan mi no por sali bula dal stapnan grandi, ah, drenta den lugá santu, un ta bèrdat? Bula Anto drenta sin santísimo. pasa e sakrifisio ei fo. Ah, bon me wak. Bo ta kòrda e tema no ta den e e mi ta un tiki bruá den seka ken m'a trese e temanan. Pero e punto ta, morto di e ami Nos a pas'é de e serie aki segun mi to. Morto di e ami mester tuma lugá. Juist. Poi ne Ke trata promé. den e serie di hustifikashon pa medio di fe. Ok, por ta ahi den, si, den djaweps ku djabièrnè. Trese asina tantu tema huntu. Korekto. Dus morto di e ami mes, bo ta kòrda ku e Romano Romano 8 ota 6? Romano 6. 6, den nan 6. tur bo ta yen, Romano 6, 7, 8. Sí, Romano 6 spesífiko, kaminda papia dje boutismo. Juist. Ok? E morto men ku Cristo a muri, nos tambe tin muri pa lanta kuné. Bo ta kòrda? Romano 6. Anto ki ta pasa? Den e altar di sakrifisio ei, nos tambe mester a muri einan meskos ku e lamchi. Juist. Bo a mir'é? Anto ya e ora ei nos mester a kana awor den santifikashon. Wak pasa e labamano, ok? Ku tur eseinan. Pero nos ta bai tòchi eseinan despues. Pero Esei ta, kon- esei ta, esei ta e morto pa piká, no pasobra Juist. a krusifikshon, kru, wak, ora ku Steven, bo sa ki ta pasa? Ah, Mas mi ta penetrá den konaki, mas mi ta penetrá den temanan di, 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 Bo ta di comprendé. santuario, mi ta, mi ta bai mira ku e plan di salbashon mester wòrdu bon spliká, mi ruman. Dikon? Dikon mi ta bisa e plan di salbashon mester wòrdu bon spliká? Paso e apòstelnan no a splika ku e kens. Juist, ta nos ta comprende Pablo mundo. no, ta nos ta splikando ku e kens. Anto wak, Juist. ora ku nos splika ku e kens, mi ruman, ku e kens mi ta bisando ta ku nos ta splikando un kos ku no ta, òf nos ta baha e mensahe su outoridat pa agradá hende nogmals. Juist, i no Anto Dios, ki ta ke men pasa, wak, ora ku mi Juist. presentá un mensahe tibio, E koi no tin efekto den e persona ku ta skucha mi. Na final di dia No tin efekto. E persona no por kere 100% ku un Dios Todopoderoso ta kapas pa duna mi viktoria riba piká. Anto, anto, anto e ora ei, e koi ta hiba ku Dios nunka por tin goso di e persona tampoko. No! Bo sa na unda mi ta bini ku e kos aki? Wak, ku nos komprondé bon, bon bon e plan di salbashon, Kiko Hesus a hasi pa nos? Wak, mi ruman, bo mente na na skucha e evangelio, skuchando e bèrdat dje evangelio, e plan di salbashon, bo mente tin ku gewoon kana bai bèk 2000 aña patras den Getsemaní anto ku Kalvario. Juist. Bo tin ku komprondé ta kiko a pone Hesus haña sodó di pipita di sanger. Bo tin ku komprondé ta kiko a pone ku Hesus a keda su boka ketu sin grita ora ku nan a zuip'e, skupi'e, blasfem'é. Ma si mi no komprondé kos ei, si mi no komprondé ku ta mi a krusifiká Kristu, lo mi sigui krusifiká Kristu simbólikamente bibando den piká. Juist, juist. Ke men eigenlijk e piká waf, ma e koki, pasobra mi ta kere tin hopi di haber, pasobra p'esei e ko yama hustifikashon pa medio di fe. E no ta nada otro, santifikashon pa medio di fe. Wak, bo ta mira ku tur kos ta basá riba fe akinan, so bo tin di kere den un poder fuera di bo ku ta bai obra den bo tantu pa hasi komo pa kier segun su bon boluntat. Wak, anto, lokual ku bo a lesa hoy ta Hebreo e ta, si mi ta erá ta Hebreo seis, laga mi dis double check. Na unda? Hebreo, laga mi wak, Hebreo nuebe podi ser. Ke ta bisa? Hebreo nuebe binti seis, mi wak. Hebreo nuebe binti seis, oke. Nos kue. Hebreo nuebe binti seis ta bisa nos di otro manera. E lo mester a sufri hopi bia desde e fundashon di mundu, ma awor un bia so Ah, na va con cum otro go. Va con, Ah? va con 9:27. E mester 10, Hebreo 10. Ah, Hebreo 10, 27. Kaminda bisa nos a krusifiká Kristu di nobo. No, ta akinan mes. Um, no, no ta akinan. Na Hebreo 6 e ta. 6, Poko no? porque Manera lesa ta na men- Hebreo 6. manera menshoné promé bèrdat, no? Sí, ta na Hebreo 6. Hebreo 6, 4 te ku 6. Ah, ok, pero e 26 di 10 tambe nos ta bai kue despues. Sí, Juist, juist, juist. So nan ta kana huntu. Korekto. Bon, dale no. Ok, aki ta bisa pasobra den kaso di esnan ku, skucha bon, pasobra den kaso di esnan ku un tempu a wòrdu iluminá i ku a purba e don selestial i ku a bira partisipante Di di ken? Spiritu Santu, Ok. he, e ta bisa i ku a purba e bon palabra di Dios i e podernan di e siglo ku ta bin, skucha Ey, bon. wan, wan durato Argenis, ke men Hmm? nan a smak eigenlijk kaba loke Spiritu di Dios ta hasi den nan. Juist. Ba wak e fe awo, prome ku e, e, e finalmente e restaurashon kompleto bin. E eksperensia di kristianismo. Fe awo. Mhm. Ok. Pasobra wak ta elementonan divino Pablo ta deskribí aki nan ke hende ke a eksperensiá he. Juist, juist, juist. El a eksperensiá tur e konan ke e ta bisa. El a wòrdu iluminá. Amen. Dios a abri su mente, el a komprondé, el a, el a bin na fe. El a purba e don celestial. Bu, stop. Con e ta tin e Spiritu Santu ku tokó. Mhm. Ok. Ate ta bisa aki, i ku a bira partisipante di Spiritu Santu, ke men, el a hasta drenta den e, e, e periode, e fase di santifikashon. Dikon? Pasobra Pedro ta bisa, boso a bira partisipante, kon ta bisa e? Di e naturalesa divino. No ta berdad? Ja. Anto e ora nos sa ku esun e agente divino ku ta obra den kurason di hende ta e Spiritu Santu. Amen, amen. No ta berdad? Anto ta Ja. p'esei Pablo a pone akinan, i ku a bira partisipantenan di Spiritu Santu i ku a purba e bon palabra di Dios kual ta produsí kambio den nos bida, no ta berdad? Juist, I e juist. podernan di e siglo ku ta bin. Oe ta bin. I despues. I despues, ke men despues ku bo a purba tur e konai, despues ku bo a kana ku Kristu, un kaminda Hesus a bisa den Lukas, ningun hende ku pone su man na plug i bira Bira su wak lomba patras, no ta no ta digno di. digno di pertenesé na mi. Korekto, juist. Wak ta p'esei na Laodisea ta bisa mihó bo ta friu. Sí. Mihó bo ta friu Ke men. òf kayente. Juist, ke men una bes ku bo buta bo man na plug, bo tin un sigui plug. Te final. So si bo bira, bo lag'é bai, wak, p'esei Hesus a bisa den den Juan diesinku, versíkulo kuater i sinku, si bo keda den mi. I mi palabra keda den boso. Den boso, e ora lo bo produsí fruta. Amen. Juist, ke men Amen. di por yega un kaminda ku hende a risibí e promé yobida, pero despues a kai. Juist. Pasobra na, wak, tin ora no, bo sa ki e peliger tambe dje ku aki. Anto p'esei mi ta bisa, nos yun no por broma, ne Pablo a bisa, mi ta broma ku den Cristo si, o ku Cristo. Awor, dikon? Pasobra tin bia nos ta sinti ku nos a kuminsá krese, awor nos ke sa nos ta masha ko. No, mo. Kier sa ku ta nos poder tin nos einan. No, al kontrario, Pablo di, mi ta gloria den mi debilidat. Wel si, wel si. Pasobra dikon? Bo ta kuminsá broma awor, bo ta kuminsá sinti bo manera tama kiko, tama esor. Ai, mi ta ta tin un, manera un bròder ta bisa, mi no ta ni resa pa pordon pasobra mi ta peka mas. Komo? Ba kai kaba, ruman. Pero bo mente ta ku ba alkans'é kaba ta rea bo mester pidi pordon mas pasobra ba kai kaba. Ba kai pasobra dikon no ku bo mester ta pekando i òf ku bo no bo laga nos bisa bo por kere siña splika e punto ta ku e mindset no mester ta ku hey mi ta ready kaba. Juist. Esei ta e Kemen e punto. orashon si si pasobra e koko bo menshoná aki Steve mi tambe yega tende algun bròder ta bisa e kos ei pero e ora mi ta bini na e orashon di Daniel ta ta un orashon eróneo anto. Juist. Paso Siendo Daniel a bisa pordoná nos, inkluyendo su mes aden. Nos a peka, el a bisa. Nos a peka. Pero djaya banda kiko e angel a bisa Daniel? Amo, bo ta masha stimá. Bo ta masha, bo tin goso den bo. E ta agradá Dios. A mir'é? Pero Daniel a inkluí su mes den esnan ku ta hasi piká. Anto dan, anto el a hasié dikon pasobra e no a alsa su mes, e no a sinti su mes manera m'a yega, t'ami ta Daniel, ta Dios a duna ami profesia ku ta ami, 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 b'a kai. Satanas ta ta yen di ami, el a dal abou. Juist. A mira, dus e ami mester a muri na unda? Riba e altar di sakrifisio. Korekto, korekto. Anto einan mes Pablo mes ta bisa tambe ku e tin ku wak ku tur e konan ku el a hasi ei p'e mes no wòrdu aprobá. Otro kaminda e ta bisa ku mi no a yega ainda. Otro kaminda e ta bisa ku diariamente mi tin ku Ku muri. Ku muri riba e baranka di Kristu. Korekto, korekto. No bèrdat ke men di mi no por bisa wak pa mas ku mi por ta yuna, resa, lesa, testifiká, hasi tur e kosnan ei, wak niun di e kosnan ei mi no por pone ku ta bai salba mi. Nan, mi niun di mi hustisia, nada ku mi ta hasi. Tur kos ku mi ta hasi, mi ruman mester ta impulsá pa e spiritu ku ta obra den mi. Teinan, e spiritu ta guia, kla. E teinan, anto si mi ta, si e spiritu ta guia mi, Mi sa ku Dios su promesa ta, kiko? Esun ku perseverá te na fin lo ta salbá. Ke men si mi bida a keda kana dor di e Spiritu Santu, m'a keda kana ku Kristu, lo mi mira Enok, lo mi mira Elias, lo mi mira nan tur i nan pasobra nan a pasa den mesun eksperensia ku mi tambe pasa dor di e Spiritu Santu. Esei mi por yega i nan despues. Pasobra wak, Pablo tabata un gran hòmber. Bèrdat? El a biaha mas ku tur, el a prediká mas lugá, ta tin mas tantu konosementu di idioma, ke men su range di evangelismo tabata hopi mas grandi ku e otro apòstelnan. Juist. El a biaha mas, e tabata e evangelista di mas grandi den su tempu. Pero, apesar di esei, e ta tin ku mata su mes diariamente. Juist. Pa e no halsa su mes. Bo ta kòrda? E ta bisa, Na ami a wòrdu duná un zumpiña, Juist. Dos un Korinto mensahero di Satanas pa bòfta mi, pa warda mi, pa mi Pa mi no halsa. No, bo bane tekse, bane tekse. Esei ta Bane keda. tekse, nos ta bin ki nan nos terminá ku esaki. Sí. Si nos Dos, dos Korinto 12 mi ke sa e ta. Mensahero, oh, dos Korinto 12. Nos un ke mensahero den nos bida, pero ki ora ta necesario si, si nos ta alsa. Mi ruman, bo sa Dios konosé nos di paden i di pafó. Ah, bo? Dios konosé Pablo, e tabata konosé Pablo di paden i di pafó. Juist, juist. Anto, bo tin ku komprendé ku un ta pa malu, un ta goso Dios tin di mira su yunan sufri. Sufri, juist, juist. E loke ku Dios hopi bia ta tra, ta trata riba dje pa ku nos ta nos karakter. Ah, I bo? Dios ta ta konosé ken Pablo tabata ta. Pablo ta ta un hòmber konosí promé ku Hesus a us'é. Ah, bo? Sí, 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 E ta sí, ta un anto hòmber konosí den religion hudiu. Yen orguyo tambe. Juist! Awor, e Así kos es. ei, Dios ta ta Dios sa ke ta ta biba den Pablo. E mester a kit'é. Anto, wak, pa Kafe. Dios por salba Pablo, Mm. Dios ta tin ku permití e koi. Wak, wak Yes. kon leu, wak, wak kuantu kos, mi ruman, Ah, Dios bo? ke hasi pa salba hende. Wak, Keda e skaf. hende tin ku komprondé ku, paso Pablo, siendo ku un mensahero di Satanas, tabata pone e pone pasa den e prueba aki, Juist. den e proces ei, Dios tabata manda angelnan pa si kiko atrobe? Fortalesé Pablo. Tog, Ku juist. Pablo por a lucha te na su último rosea. Aha, aha. De berdad? Den e Pero proces ei. Pero di otro banda, purificando, 2 Corintionan Einan mes. 2. 2 Corintios 12. 7. Versículo, dame mira aquí nanan. 7, 7 da. Juist. E ta bisa, I pa motibu di grandesa sobresaliente di e revelashonnan, pa e motibu aki, pa warda mi di no halsa mi mes, a wòrdu duná na mi un sumpiña den. Wak, bo sa kiko hòmber ke hasi? Pa Pablo, ta Pablo skibi kòke Steven, ta hende skibi kinanan, un ta hende bis'é kos, no. Ta e ta papia kinan. Di su mes. Wak, pa Pablo, mi rumannan stimá, por bisa e kos aki, Pablo hasi kiko? Konosé kon ken Dios ta. Juist. P'e por bisa e kòki, el a konosé ken Dios ta. Paso e sa ku ta Dios ta obrando akinan i Dios ta permití sierto konan pasa kuné, pero ku ka propósito. Paso si Pablo no ta ta konosé Dios, kon Dios ta obra i ki propósito Dios tin den su bida, e no por bisa e kos aki, esaki, pa e motibu aki. Si no el a bisa, Señor, mi ta prediká, m'a kana henter Hudea, Samaria, Kapadosia, Panfil, tur e kamindanan m'a kana no, Antokia, m'a prediká, hende a bin na fe, hende a boutisá, anto mi ta pasa den e koki, dikon nèt ami? Pablo bisa ko'i. El a komprondé dikon Dios a permití e kos aki. Ba wak e? El a bisa pa warda mi di no halsa mi mes, a wòrdu duná na mi un sumpiña den karni, un mensahero di Satanas pa bòfta mi, pa warda mi, e ta bolbe ripití, pa warda mi di no halsa mi mes. Juist, juist. Amo. Anto e ta bisa, En cuanto e cos aki mi a roga. En, en, en ke ta sin pidi Dios, sí? Sí, sí. El a roga Señor tres biaha pa esaki por a kita for di mi. Wanta, wanta, wanta. Cuantu bia? Tres bia. Cuantu bia Jesus a roga? Tres bia. Kiko a bin pa fortalece Jesus? Angel a bin fortalece Jesus. Ah, ke si. Mire, e gracia ke men di wak. Si bai mucho mas leu, pa nos bai termina den Hebreo 6, nos a bisa ora. Uh, um, eigenlijk aki nos ta mira rumannan ku e nos no por yega einan. Koe ta peligro e tanto. Meneer ta bisa bo, mas cerca di Jesus nos ta, mas malu nos ta mira nos mes en komparashon ku Dios. Atrobe, no pasobra nos ta den piká nos ta mira e piká, pero ta pa nos, dor ku nos ta kontemplá e gloria di Dios ei mas aserka, nos ta bisa, No, nos no ta nada. Mi ta digno. Anto e koe ta hinka bo na unda? Na adorashon. Bo tin ku buig pa e Dios ei. Amen. Mire, pasobra bo no, wak e meresé gloria. Anto ki ta pasa? Hopi bia dor e kuminsá broma ki bou, mi alkans'é, mi a yeg'é, mi ta kiko, mi ta tòrnu, mi ta bolbe, mi ta kome kiko, mi ta kome esaya. Anto ki ta pasa? Nos awor ta bai hasi finalmente, nos ta bai di yena ku orguyo. Anto orguyo eigenlijk ta Satanas, su karakter. Ta mira? Anto nos por kita Dios momo banda nos ta nos alkans'é. Ta Dios a yuda nos, Señor ima. Juist. A mire, dus um, uh, Hebreo 6. Nos ta Nos vamos terminar texto. Hebreo 6, 6. Ja, nos a bisa ka, nos a kuminsá rese be. Ja, maar nos a keda net de prome. De prome tene koma nos a lesa. Ka miren, sí, sí, sí. Ok. Ke men, e ta bisa kinan, i despues a kai, ta imposibel pa trese nan bek na repentimentu. Kòk ta serio? Pasobra nan a Komo ku repentí nan ta mintendo. bolbe krusifiká e Yu di Dios pa nan mes i ta pon'é na bèrgwensa públiko. Ma mira ke men wak, Hesus a wòrdu pon'é na bèrgwensa públiko un bia kaba. Un bia. Un bia i pa semper. Korekto. Anto e hendenan aki ta hendenan ku a bin na repentimentu. Esei ta bisa bo pa trese nan bèk na repentimentu pa ta kofe felu. Pasobra nan a kai fo'i fe. Anto Beibel ta bisa bo promé ku e binida di e Yu di hende tin un kaimentu. Juist. Tambe ku aki ta serio, nos tin bin bèk riba dje, Argenis. Juist, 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 juist. Bo sa dikon e ta serio? E ta, e ta sumamente serio, mi so mi ke para ketu, no e bèrgwensa. Sí. Ora ke bisa nan, ke ta bisa e yu di hende di Dios pa nan mes i ta pon'é na bèrgwensa públiko. Kon, kon un hende por pone Hesus públikamente na bèrgwensa? Awe. Awoki. Kon? Si un bia kaba el a pasa bèrgwensa. Fásil. Romano dos ta bisa nos, Pa kousa di nos profeshon hipókrita, es desir, nos ta profesá algu pero no ta hasié. E ta bisa, E paganonan ta blasfemá e nòmber di Dios. Pa kousa dje hendenan ei. Ta bèrdat? Korekto, sí. Dikon? E hende ta bisa, Bo, ma kere ta kristian bo ta? Ma kere ta siguidó di Kristu bo ta? Anto mi ta mira bo ta bebe riba Sabat? A, Mi ta mira bo ta hasi tal i tal kos, pero ma kere ta kristian bo ta? Usando kiko? E nòmber di Kristu, ku eigenlik ami mester ta kiko? Un karta abrí p'hende na i por mira Kristu den mi kombertí. Manera bo a bisa, manera bo a bisa, no, manera Hesus a bisa, no, no usa nòmber di Dios en bano. En bano, juist, juist. Tremendo, tremendo, tremendo. Ke men di e na aki a ta tin un tempu na arepentí, pero despues di a bolbe bèk na piká, nan a bolbe krusifiká e Yu di hende di nobo i a bolbe pon'é na bergwensa. Dus den otro Anto Bijbel ta palabra, bisa ta imposibel pa trese nan bèk na repentimentu. Otro kaminda Juan ta bisa, mi no ta bisa ni pa hasi orashon pa nan. Bo tin ku komprendé ku Nan a rechasá Spiritu Santu e kompleto. Sí, nan a kometé piká imperdonabel. Dikon? Pasobra e ta menshoná elementonan akinan ku ta di e Spiritu Santu. Tur loke ku e ta menshoná na versíkulo kuater i sinku ta di e Spiritu Santu. Ta p'esei e ta bisa ku nan a wòrdu iluminá. Ken ta iluminá? E Spiritu Santu. Bo ta bera? Pa purba don selestial ta bin di e Spiritu Santu. Pa bira partisipantenan dje naturalesa divino ta obra di e Spiritu Santu. Un ta bera? Pa purba e palabra di Dios ta obra di e Spiritu Santu. Un ta bera? Juan dieseis, diestres ta bisa, Ken ta biba boso na e bèrdat kompletu? Hesus di, E Spiritu Santu. Awor, promé ku nos klausurá, e nan ta bisa bo, pero mi no a lesa piká akinan. Ban yori den Hebreo dies, Anto yori, einan si nos ta ñe diki diki. Sí, Hebreo dies bintiseis pa nos terminá kuné. Juist. Anto, si, si mi lesa, mi ta lesa bintiseis te binti, bintinuebe. Bo sa dikon mi ta lesa te bintinuebe, Steven? Ok. Pasobra aki bo ta mira konteksto di Hebreo seis. Ok. Dikon? Pasobra aki bo ta mira ku ta blasfemia kontra Spiritu Santu. Ok, awel los. 29 ta mustra bo ku ta blasfemia kontra Spiritu Santu. Wak ku e ta bis'é. Ta bis'é, Pasobra si nos sigui peka kiko? Boluntariamente, despues di a risibí e konosementu di e bèrdat, no ta keda sakrifisio pa piká mas. Aki e palabra ta bin, ta imposibel pa hiba nan na repentimentu. Juist. No keda sakrifisio mas. Juist. E ta bisa sino un sierto ekspektativa teribel di huisio i e furia di un kandela ku lo kaba ku e ken? E atversarionan, meervoud. So bo tin atversario ku ta diabel, pero tur esnan ku ta siguié tambe ta bira di dje. Korekto. Awor, e ta bisa, Ken ku pone e lei di Moises un banda ta muri sin miserikòrdia riba e testimonio di dos òf tres testigu. Wow! Versíkulo bintinuebe awor. Kuantu mas pisá bo ta kere ku e kastigu mester ta pa esun ku a trapa e Yu di Dios bou di su pia, Ha? I ku a kon, skucha bo ho, i ku a konsiderá impuru e sanger di aliansa pa medio di kual el a wòrdu santifiká, awor, i a insultá e spiritu di grasia. Sí. E otro palabra pa insultá akinan i a blasfemá e spiritu di grasia. No tin pordon, no tin pordon. Ha. Dios tene misericordia di nos, mi ruman. Juist, juist. Porque mas serio ku nos ta pensa. Mi dal mi Bijbel sera pa mi sigui. Juist, juist. Laat mi saca un screenshot pa nos sa unda nos a keda. Ok, ke men kita pasa mi rumannan, pa nos por recap i sera. Nos ta tratando e ultimo yobida i nos ta mirando kon esaki ta tuma lugá den bida di Esteban, bida di Hesus komo nos máksimo ehèmpel. El a pasa tur e fasenan ku ami ku bo tin un pasa den dje pa e por alkans'é. ok, den su forma di hende, ok, ku el a tuma riba dje, ku su naturalesa di hende ku el a tuma riba dje, dus tur kos di hende ku el a tuma riba dje, el a demostrá gewoon from scratch kon ta biba e bida te na final. Anto, awe Dios ta mustra nos tambe kiko ta e pasonan i kiko ta posibel pa nos, pa nos por alkansá. E ta mustra nos tambe kon shelu ta duna nos di su spiritu pa nos por kana e kaminda, biba e bida, kana den e pasonan di Hesus. Dus, loke Beibel ta bisa òf duna nos di komprondé ku no tin esküs. Mire, no tin excuus pa nos kada niun. Ok, ora un ratu, eh, ja, ik hier bij Niester. Ok, ora mi, ja, el a pasa bai. Ok, dus kita pasa yori mi rumannan, Dios ke pa nos alcansa fe awoki. Um, sí, fe awoki e hecho ku nos por duna Dios gloria, goso, alegria ku nos palabranan. Bo ta kòrda ki Pablo bisa? Laga semper boso palabranan ta kon? Sasoná. Pake? Palabranan dushi, palabranan di konstruí un hende kibrá, restourá un hende, restourá bida familiar, bida matrimonial, etcetera, etcetera. Nos palabra i nos akshonnan mester ta di unu ku ta duna Dios goso. Ora e wak abou i mira Steven, Argenis, Ana, etcetera, kada un di ruman ku ta online awoki, ora ku e wak nos e mira ke mas? Candida, ok, e mira Carla, ok, e mira Clary, Edmira, Erotida, Aishel, e ora e mira Melva tambe, Paulina, Pim, ora e mira Sha, Shirley, Warley, ah, Ora e mira kada un di nos, Jenny tambe, ora ke mira kada un di nos, e mester bisa, Esaki ta mi yu stimá. A mir'é? Manera el a bisa di Jòb, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Un hòmber rekto i perfekto, apartá for di maldat. Bo a konsider'é así? Dice Satanas. Sè, mi a mir'é así, pero ta dor ku bo ta protegé. Pero Satanas a mir'é. E tambe sa, e tambe por bisa, Jòb bèrdat ta un hòmber apartá. Na bida di Jòb a duna testimonio ku e ta un berdadero siguidó di Hesus. Na bida, hende ku e naturalesa. Nos tambe por, nos tambe por, mi rumannan, den Kristu. Den Kristu ku ta duna nos. Kende ta duna nos fortalesa? Ke men, awenochi nos ta bai resa, nos ta bai hasi un orashon, mi rumannan, i Ya, den e chat, manera nos a volg e tema caba, pasa riba e ultimo yobida, prome yobida, mirando e voorbeeldnan aki, cuanto di nos ta bisa, Reza pa mi awe, paso en berdad mi ke pa mi palabranan por agrada Dios, mi ke pa mi bida den su totalidad por agrada Dios. Y es mas, tanten cu nos ta skibi den e chat, mi ke bisa, No, pa Dios no ta un excuse. Kiko fulano a hasi ku bo? Bo a ke? So hopi bia nos ta bisa si pero e a pi pero mi kasá a ta mi a e ruman di iglesia a hasi anto p'esei ami a aa kiko abo ta hasi? Kiko ami ta hasi? Ami ta duna Dios gloria? Lo maya brother ku a faya ku mi, hermana ku a faya, esun ku a grita mi, esun abo kon ta ku bo. No mir'é? P'esei awe, kuantu mas ta bisa, Señor, yuda mi pa mi por duna bo goso ku mi bida. Amen. Ami mes, Steven. Mi tambe, mi tambe mes. Mi ke resa pa mi, mi kasá. Sí, sí, sí. Famianan. Mi tambe. Nos tur. Sí, mi ke, mi ke. Mi ke kere ora ke e rumannan ta bai skibi e e nan petishon akinan, bo sa mi haña un kantika den mi mente akinanan ku heel graag mi kier kompartié ku rumannan. Sí, sí. Laga nos meditá riba e e e lyricsnan aki mientras ku bo ta pone den chat bo petishon di orashon. Ai, sí, ai, Sa sí. ku bo por stop e e e Sharing, sí, sí. Mi por share esaki mesora. Ah, echt, echt, echt. Share. Ah, juist dan. Kok ta pone bo echt, echt, mi ruman Geinis, para ketu. Revisá kada akshon di bo bida. Kon mi ta papia ku mi próhimo? Pa ke si? Ah, bo. Kon mi ta pensa dje hende? Kon mi ta pensa dje hende? So, e hende ta mira iden, pero Hesus si ta mira tur ku iden. Ah, bo Señor, purifiká mi mente, no ta bèrdat? Labá mi den e sangre di Hesus. Amen, amen, amen. Bo? Mester, Tata. Sí mes, vamos, manera Hesus, manera Pablo bisa, no? Ah, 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 kon ta bisa atrobe? Uh, bring every thought into captivity. Mm -hmm. uh, hiba tur pensamentu den caut uh, no. Den cautiverio. Sí, juist. Pensamentu nan den cautiverio. Correct. Juist. If you've ever tried to play piano, I bet one of these four problems happened to you. Amen, amen, amen. Nos ta bezig notando tur e orashonnan, e petishonnan. Nos meditá un ratu riba e disko, despues ora e kaba nos ta bai resa. En la aldea de Belén nacería, aun sabiendo la intención de su vida, su promesa de amor era el plan de salvación que murió por mí sin merecerme nada yo. Afligido por el mal, mi maestro enfrentó a hombres con poder siniestro. Prometió que su poder no lo iba a utilizar y accedió así a la muerte con valor. Maestro, crucificado te vi morir, sufriendo, pagaste el precio que yo debí. Por eso, solo a ti quiero seguir. En el Golgotha te entregaste por amor. Y aquí estoy. Día a día caminó sin apenas descansar. Muchas veces nos habló y nadie quiso escuchar. Demostró que por amor se vive y solo así sabrás como el gran yo soy vino aquí con el mortal. Maestro, crucificado te vi morir, sufriendo, pagaste el precio que yo debí. Por eso, solo a ti quiero seguir. En el Golgotha te entregaste por amor. Maestro, crucificado te vi morir, sufriendo, pagaste el precio que yo Gracias, Jesús. Amen, amen. Ok, nos ta bay reza. Si mira tur e peticionnan di oracion. Ok, um, ok, sowieso e les ta wordo grabá pa esnan ku a bisa ku nan a perde parti dje les, ku ora wak e kompleto. Ok, nos ta bay reza. Mi ruman, nos sabi, laga mi bisa asin, nos sabi ku no ta fácil. No ta fácil. Señor Jesus a soda e sodónan di sanger ei, so no ta fácil. Bo mene? Nos ta bay reza. Amen. Nos baha nos kabes, Tata di amor, Bo palabra, Señor, a bai manera Bo ta ke p'el a bai. E studio a bai manera Abo a dirigié, i bo a mustra nos awe, Tata, kiko ta e kos ku Bo ta verwagt di nos awe, no n'e momento di e 144.000, sea ku mi ta den si òf no, na bida òf morto, sperando resurekshon. Ta awe, Señor, bo Spiritu ta yama. Awe bo ta pidi pa den un mundu malu asina aki, nos bidanan por testifiká di bo. Awe, Señor, bo ta pidi nos pa duna, pa, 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 pa eigenlijk nos bidanan por ta un sakrifisio di holó dushi, ku e por duna bo goso ora bo ta wak abou. I Señor awe danki Dios p'e testimonionan ku a wòrdu registrá den Beibel. Ku awe nos no tin esküs pa bisa ya pero nun hende no a logr'é. Sino Señor bo a permitié wòrdu skibí di Enok. Bo a permití e bida di Moises wòrdu skibí, lo mas importante. Bo a permití di Job wòrdu skibí, o Tata. Bo a permití di Esteban wòrdu skibí. Bo a permití di Saulo wòrdu skibí. I e máksimo ehèmpel ku ta Kristu Hesus tambe wòrdu skibí ora ku el a tuma e naturalesa di nos, biba e bida ku nos tin di biba awe komo un demostrashon ku hende awe por imitá Kristu Hesus. Manera Pablo a imitié. Manera ta bisa, Sea imitadónan di mi, meskos ku ami ta di Kristu. I Señor, awe, kiko ta stroba nos di sigui bo? Kisas, Señor, un trabou, un piká den nos bida, un bisio. Kiko ta e kos, o Tata? Yuda kada unu di nos, Señor, ku a skibi su petishon den e chat, pa nan famianan, Señor, pa nan bida personal, pa pa otro hendenan, Señor, asta hende malu a wòrdu skibí, pa hende ku ta malu tambe. Señor, yuda kada un di nos pa nos por agradá Bo den nos bidanan, Tata. I nos lo ke skucha, Esaki ta mi Yu stimá den kende mi tin goso. Promé ku e ora di translashon yega, promé ku morto presentá, nos ke optené e testimonio aki, Tata. Den e mundu aki, yuda kada un di nos awe, Tata, nos ta pidi den e nòmber di bo úniko Yu, e poderoso Yu Kristu Hesus, e sanger ku tin poder ei, Den dje nos ta pidi awe. Amen. I nos ta terminá ku e palabra amen. I Amen, amen. amen. Danki pa e orashon, Steven. Blessings. Danki, hermano. Tremendo, tremendo, tremendo. Dushi asina ki sintá na pia di Hesus. Mi ta kere.